Kuoth Nhialic ji̱n Kuothdä, kä ciɛ tim rɛy ri̱ŋ ni ɣä, ɛ cɔɔr a barkɛ. Ŋuani diaal kɛn liak kä ji̱, lat kɛn rɛl gɔɔydu rɔ, ɛn bi liɛŋ ni ji̱n kärɔa. Kuoth Nhialic ji̱n Kuothdä, kä ciɛ tim rɛy ri̱ŋ ni ɣä, ɛ cɔɔr a barkɛ. Ŋuani diaal kɛn liak kä ji̱, lat kɛn rɛl gɔɔydu rɔ, ɛn bɛ liɛŋ ni ji̱n kärɔa. Kuoth Nhialic ji̱n Kuothdä, cäŋ bäni ben kä, cäŋ cuɔ̱cɛ ti kɛl kä, waŋdɛ guic ni ji̱n kärɔa. Kuoth Nhialic ji̱n Kuothdä, cäŋ bäni ben kä, cäŋ cuɔ̱cɛ ti kɛl kä, waŋdɛ guic ni ji̱n kärɔa. Tëkɛ mɛ ɛ duŋdu, ŋuani diaal tin tekä, cä kɛ kam ji̱ Kuoth mi di̱i̱t. Puɔ̱nydä pualkɛ ta̱a̱ nhiamdu, ɛn bɛ cieŋ rɛy gɔɔyädu, ɛn bɛ jal rɛy ti̱pkädu. Tëkɛ mɛ ɛ duŋdu, ŋuani diaal tin tekä, cä kɛ kam ji̱ Kuoth mi di̱i̱t. Puɔ̱nydä pualkɛ ta̱a̱ nhiamdu, ɛn bɛ cieŋ rɛy gɔɔyädu, ɛn bɛ jal rɛy ti̱pkädu. Kuoth Nhialic ji̱n Kuothdä, cäŋ bäni ben kä, cäŋ cuɔ̱cɛ ti kɛl kä, waŋdɛ guic ni ji̱n kärɔa. Kuoth Nhialic ji̱n Kuothdä, cäŋ bäni ben kä, cäŋ cuɔ̱cɛ ti kɛl kä, waŋdɛ guic ni ji̱n kärɔa. Ta̱a̱ kɛ ŋa̱th kɛ mi nɛnɛ, nɛnɛ gɔɔy cieŋ kuäärä Kuoth, mi ba nöŋ piny nhial Kuoth. Ŋuani diaal kɛn bi kä thuk, bi duɔth ni riet ku ji̱n Kuoth Nhial, tin bi naath naŋ dup tekɛn. Ta̱a̱ kɛ ŋa̱th kɛ mi nɛnɛ, nɛnɛ gɔɔy cieŋ kuäärä Kuoth, mi ba nöŋ piny nhial Kuoth. Ŋuani diaal kɛn bi kä thuk, bi duɔth ni riet ku ji̱n Kuoth Nhial, tin bi naath naŋ dup tekɛn. Kuoth Nhialic ji̱n Kuothdä, cäŋ bäni ben kä, cäŋ cuɔ̱cɛ ti kɛl kä, waŋdɛ guic ni ji̱n kärɔa. Kuoth Nhialic ji̱n Kuothdä, cäŋ bäni ben kä, cäŋ cuɔ̱cɛ ti kɛl kä, bi waŋdɛ guic ni ji̱n kärɔa. Ɛ cäŋ bi naath ɛ Kuoth Baba, ɛ cäŋ bi naath ɛ dɔl Kuoth Nhial, ŋa̱th ɣöö ti kɛl kä. Ci gua̱a̱th thia̱a̱k kɛ kui̱du, bi ɣɔw kɛɛliw ku liɛŋ ni ji̱, muaal diaal rɔ guɔ̱ŋ nhiamdu. Ɛ cäŋ bi naath ɛ Kuoth Baba, ɛ cäŋ bi naath ɛ dɔl Kuoth Nhial, ŋa̱th ɣöö ti kɛl kä. Ci gua̱a̱th thia̱a̱k kɛ kui̱du, bi ɣɔw kɛɛliw ku liɛŋ ni ji̱, muaal diaal rɔ guɔ̱ŋ nhiamdu. Kuoth Nhialic ji̱n Kuothdä, cäŋ bäni ben kä, cäŋ cuɔ̱cɛ ti kɛl kä, waŋdɛ guic ni ji̱n kärɔa. Kuoth Nhialic ji̱n Kuothdä, cäŋ bäni ben kä, cäŋ cuɔ̱cɛ ti kɛl kä, waŋdɛ guic ni ji̱n kärɔa. Thank you, thank you. Cɛ inɛr kɛ malä. Yɛn nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl. Diɛw jɛ liŋ yɛn a mi ci yɛn a liŋ yɔ bia stop, bia jiök ci yɛn a liŋ. Kä mi liŋ yɛn a kä bia cu liŋ nɔnɔ cɛ yɛn nɛr mal kä run waŋ. Rɛy wec dak guamɛ. Tɛ wek kä thaap adäk. Kuoth Nhial ci kɔn jiɛc ni̱n kɔn ni di yiker. A ŋot bä kɛ mi naŋ ni tin bi wä tɔ̱ɔ̱c bä. A ŋot kɛ mi naŋ kɛ ni̱n kɛ jɛ ram mi rial thaak ni kɔn ni kä. Kɛnɛ mi ni kɔn ti ni̱n kɛ kɔn Kuoth tekɛ luaŋ, thilɛ ram mi tekɛ luaŋ. Ni di kɛ ni di ni̱n län ti bi ni̱n kulɛ guäl. Kɛnɛ ni di dɔ̱ŋ rɛy rööliɛn bä dɔ̱ŋ cieŋ dɛɛr kɛ thaak mi ci kɛ thaak tɛɛkä. Ca nhɔk ɣöö bä ben Kä live video ci ri mɛ la kɔn diaal a lɛn wun. Bäl bä ruac kɛ mi bäl ruac kɛ mɔ. Yɔ ram mi bi jiäk bɛ wä jiäk. Kä bɛ ram mi bi cu te kɛɛl kɛ ɣä mi dɔ̱ŋ te kɛ tam bɛ te kɛɛl kɛ ɣä. Ram mi lun ɣöö mi dɔ̱ŋ wä lät bä bɛ wä lät kɛ ɣöö thaak ruɔ̱n waŋ te kɔn lɛn kɔ special kɔn ji̱ Western world. Ci kɔn te kɛ tam ni te ba lät bɛ jɔɔc bɛ thil energy. Kɛ ɣöö niɛn mi kɛn ɔ mi kɛn raan kɔn niɛn. Ci raan mɛ lat cɛ ja̱ ŋäc sometime. Ɛn ca gɔ̱a̱r kɛ message pan ca lar ɛn ɣöö nɛnɛ. Ala kɔn nhɔk kɔn gaat kɔn. Gaat tin ci kɔn kɛ dap. Nhɔk kɔn kɛ lo̱ŋ. Ɛ leny kɔn nhök. Ɛn nhɔk kɛnɛ nɛ kɔn. Nhɔk kɔn kɛ puc kä lut kɔn ni jɛ nhɔk kɔn kɛ. Ca lar bä ben bä bi ruac nɛn kɛ nyiŋ. Kä nhɔakä jɛ ɣöö nɛnɛ ram bi ruac ɛ lat ɛmɛ bɛ lo̱kä kɛ kɛ nyiŋ. Ɛ cuɔcdɛ ɣöö bɛ rɔ remove. Kä gui̱ny yɛn kä. Pɛrɛ ni diaal tin ci tekɛ riet ti ci kɛn kɛ lat. Tin diaal ti ci a lat gɔw kɛn kɔn social media danɛ mɛ mɛ ci kɛl ben ɔ jɛ la duŋ danɛ mɛ la kɔn nyuur thi̱n kä la kɔn rɔ danɛ luäk. Social media jɛn ci dee kɛ rup. Mi ci wä rɛy ruɔɔk di thɔw ji̱ kɛ kuɛ̈t kɛ buaw kɛ ti nyin ŋuan ti kɔ̱kiɛn. Kɛn di diaal tɔ̱ kɛ mi̱th gɔw ti la mi̱th thi̱n jɛn ta̱a̱ tekɛ social media la gɛy ɛn kɔn kɛ thil kɔn ta̱a̱ märɔ̱ŋ. So social media lat kɔn ti nyin ŋuan thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Duni ɣöö raan la kɛn riet ɛ gɔaa yɔ. Mɛn dee la̱r nyiee maar ci nɛy gaat dap kɛɛl kɛnɛ gaat maar tin cakɛ gaat dap kɛɛl. Jɔw mɛ jɔwdä. Mi cä lat ni jɔw mi la kula jɔw nɛɛni diaal. Lat ni jɔw mi la jɔwdä. Min go̱o̱rä dee ruac kɛ gaat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö gaat liŋ kɛn kɔn. Liŋ kɛn thoŋ nuäär mi ruac kɛ kɔn ɔ. Thilɛ mi kui̱c kɛn ɛ kɛn kui̱c kɛ ro̱o̱diɛn ciɛ wi̱cdiɛn di̱t ɛlɔ̱ŋ. A leny kɛn wi̱c nɛn te dap kɛ. Lat kɔn ɛ te kɔn kä Western world, ta̱a̱nɛ kä Western world ba ni di canɛ dap kɛ future. Duŋdɛ ɣöö future canɛ dap ɛ ɛn täämɛ. Ɛŋu tuɔɔk kä jɛ mɔ, ɛŋu nɛn mɔ kä ɛŋu nɛn mɔ. Ɛŋu nɛn kɔn mɔ, kɔn ni di ca gaat dap. Kä ca kɛ rɔm kä ca kɛ yiɛn. Ɛ jɛn my message dee kam yɛ. Yɛ nɛy te lat nɛy te dap nɛy gaat kɛ. Ɛn bi ruac kɛ nyiëŋ. Gaat kɛ kɛ la friend kä tɔ mi cɛ wä kuɛn ɛ pɛrɛ ni ŋuan kɛn kɛn nɛy te kuɔ follow kä kɛn la friend kä. So ruac ɛ lat ɛmɛ bi kɛn ɛ liŋ ci wä bi kɛn ɛ nhɔk ba nhɔk kä jɛ bi kɛn ɛ liŋ. Nyiëŋ tin bi guic. Nyiëŋ te kɛn ben tɔ. Mi bi kɛn ɛ ku guic kä yɛ jɛ. Duŋdɛ ni ɣöö gat kɛl cɛ wä lɔcdɛ mɔ muerɛ kɛ nöt. Can ruac. Ji̱n gat ɛ guic ɛmɔ mɛ tekɛ tam ɛ muerɛ ɣöö kɛ nöt kä cell phone du ki muerɛ ɣöö kɛ nöt kɛ paper. A ruac kɛ ji̱. Ruac ni ji̱n yɛn ɛ cieŋ mi muɔɔr. Mi future te nhiam kä ram ɛ te nhiam kä future guic ɛ gat. Ɛ jɛ la priority ɛ. Ɛ jɛ la mɛ guic ni jɛ mɔ ce̱tkɛ kɛ kak mi cɛ pi̱th kak dɛn ni wal ku mi ci pi̱th la ŋi̱c jɛ bi tek. La guic yi ɣöö nɛnɛ kak dɛ mɛ ci pi̱th ɛ gaat kä ci buɔth kɛ bi näk mi ti̱i̱ kɛ yaŋ mi liac la ri yandɛ bɛ dieth. Bi gaat kä mi̱th kɛ cak ɛ jɛn ta̱a̱ gat kä. Nɛy ti nyin ŋuan cikɛ bä raar ɛ wa gaat caŋɛ kɛ jiäk la na bä raar all the time every year gaat caŋɛ kɛ jiäk, gaat caŋɛ kɛ jiäk pɛrɛ ni. Gaat dee kɛ cieŋ jiäk mɛn diaal dee kɛn ciaŋ gan cu kui̱c. We need to wake up. Mɛn diaal ɛ ti dee kɛn ciaŋ gan dee kɛn kɛ cu kui̱c ciaŋ dee kɛn yiɛn gaat dee mɛn diaal cua mɛn di thil luɔt dee kɛn gaat cu thɔl kɛ yiɛn. Ɛŋu ci kɔn ruacɛ kɛ mɛn ci kɔn dhal, mɛn ci kɔn dhal ɛŋu canɛ jɛ lät kɛ mɔ kɛn gaat kɔn. Mɛn ci kɔn dhal kä kɛ dee kɔn a la̱t kɛ. Ce̱tkɛ ɣöö puc tëëkɛ mistake ni puc ti lät kɔn kɛ kɔ ci kɔn gɔw dee kɛn la̱t ni jɛ kɔn. Kɛ gua̱a̱th ëë ci ri kɔn tuɔɔk ɛn ëë cä ruac kɛ nyiŋ cä kɛ la̱t ɣöö yɛn. Mi ca gat dap cieŋ. Ɛ jiɛn ɣöö mi nɛy di dap jɛ bikɛ dɔŋ. Ɛ jiɛn ram bi ciɛ man ilɔ̱rɔ. Duŋdi ni ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ thil luɔt ji̱ tëëkɛ bi ji̱n ɛ gat mi jiääk mi dɔ̱ŋ bi li̱w kiɛ dɔ̱ŋ bi ji̱n ɛ gat te wi̱i̱ car ala yɔ̱ŋ. Ɛ ŋam bi ciɛ muɔr mi bikɛ rɔm. Ram bi ciɛ muɔr bikɛ lɔ̱rɔ mɛ ŋa. Mi wi̱i̱ ciɛ muɔr lɔ li̱w ba kɛ kuny. Ca kɔn lat gaat gua̱a̱c ëë thuk in thil thuɔ̱kdiɛn ɛ ŋot ɛmɛ kɛn thuk. Duŋni ɣöö bi Kuoth ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Bel kɔn ro̱o̱dan kɛ ɣöö cɛ cɛn thil kui̱c wä kɔn thi̱n. Tëëkɛ video mi payɛ guic. Ram mi lar jɛ wen ɛnɛ gaat Nuääri. Mɛ Nuääri kui̱c kɛn ɣöö bikɛ gaatkiɛn nyuɔ̱th nhök ca ga̱a̱c. But ci riɛn mi jiɛk dɔ̱ŋ a thuɔ̱k. Kui̱c mɛ Nuääri ɣöö dee kɛn gaatkiɛn dee kɛn kɛ nyuɔ̱th nhök kuecä jɛ. Gat mi daap ji̱n. A ci ku rɔm ni kɛ 9 month kɛ ji̱du. Ci ku nyɔk a daap ci ku rɔm mi cɛ ku ben cɛ kua̱r raan dee ŋut dee pen nhök dɔmɔ kuecä jɛ. Mi dee raan pen nhök dɔmɔ. Ba dɔ̱ŋ a thuɔ̱k dɔ̱ŋ tëëkɛ nɛy ti lo̱k kɛ gaatkiɛn. Nyiëëŋ. Tëëkɛ pɛrɛni ti cop kɛ bädäk kiɛ kuka bärɔw kiɛ kuka di. Ti yan kɛ gaat duni ɣöö lat ɛ lät kɛn ɛ lat kɛl käraadu. Nɛmɛ kɛ nɛy da̱ŋ rɛw di ji̱ kuɛɛn. Ti kuëndiɛn guayä nhɔkɛ ro̱diɛn wut kɛnɛ ciek rɛy tekädiɛn. So yiɛn kɛn gaatkiɛn ɛ gɔaa tɛth lɔc gaankiɛn käm kɛn gaatkiɛn ɛ go̱r kɛn kɛ ŋäc kɛn ɛ future gaankiɛn di̱t ɛ ni̱n di. Ɛ dhɔr kɛl nɔmɔ. Pɛrɛn rɛwdɛ ɛ pɛrɛn mi jɛn tëë cieŋdɔ bä kɛn cɔwdɛ. Dɔ̱ŋ ci tëkdɛ cɛ gɔaa rɛy dhuaar tëë thi̱n duŋ cɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ ɣän tëkdɛ thilɛ luɔt gɔaa ni tëk gaankä. Rɔm rɔɔdɛ rɛy dhuaar mɔ either ɛ wut kiɛ ciek. Rɔm kɛ ro̱o̱diɛn rɛy dhuaar mɔ kɛ ɣöö ba future ɛn ba jɛ pith kɛ cikɛ gaat daap. Ɛn dhɔr ɛmɔ tëëkɛ ti ruut kɛn kɛ. Maybe ɛ gua̱ndi̱t, gua̱ndi̱t tëëkɛ ti bɛc bɛɛt ti ruut ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö lar ɛ jɛ dapdä. Cäŋ bä jiääk a jiäkä a gaat kä tëk. Kä mi ɛ mandi̱t ciek lar ɛ jɛ cän gaat kä dee ba̱ny piny thilɛ gaat ti kɔ̱ŋ ti dee gaat kä ti leny. Bi dhil nyuur rɛy dhuaar ɛmɔ. Ɛ pɛrɛn kɛl. Pɛrɛn dɔ̱ŋ ɛ pɛrɛn mi ci kui̱ kɛ li̱w kä jɛ. Maybe wut ci duɔth teekä mɔ kiɛ jɛn ma̱a̱th dhɔr ci duɔth rɛy teekä. Ɛ ram ɛmɔ bɛ lät nɛn da̱ŋ rɛw bä lɔ lat lätdɛ lät gua̱n gan kä lätdɛ latdɛ. Cuŋ ɛ dhɔrɛ ɛ lar ɛ jɛn ɛmɛ ɛ dhɔr ciaadä bä gaatkɔ bä kɛ lɔ yiɛn ɛ bi gua̱n dhuaarä bä kɛ lɔ yiɛn bä nyuur ɛ la ciek jɔkä bä la ciɛl kɛ window rɛy wecɛ ti kɔn thi̱n. Ɛn ci pɛrɛ ni a diɔk. Pɛrɛ ni ti ŋuandiɛn kɛ nɛy ti da̱k. Nɛy tin ci da̱k kɛ cɔwkiɛn kɛ mɛnkiɛn. Ca rɔ̱diɛn separate ti wut dhɔrɛ ti ciek ti dhɔrɛ. Duŋni ɣöö ram kɛl ci lɔ duɔth kɛ gaatdɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛ ciök kɛ 100% ram ɛ ti kui̱ wec yi̱ bä ŋotdɛ kɛ mi lɛt support dɛ kɛ ɣöö lar jɛ bɛ gaat bɛ kɛ biöl. Pɛrɛ ni dɔ̱ŋ kɛ gaat i̱ cie mandiɛn diaal cikɛ jiɛɛn dɔ̱ŋ ya lɔ ram waydiɛn ɛ man lendiɛn ɛ gua̱n lendiɛn ɛn ram cikɛ lɔ kɛ bä ɛ nɛɛriɛn kiɛ nyimandiɛn mi di̱i̱t kiɛ dämandiɛn mi di̱i̱t. Ɛ lät ɛn lät pɛrɛ ni bä. Pɛrɛ ni dee cop kɛn wäl kiɛ cop kɛn jiɛn diɔ̱k lät kɛn ɛ lat kɛɛl piɛth kɛn ɛ gat. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn gɔaa ɛn dee gɔaa kɛ gat kɛ ciaŋ ɛ gɔaa ɛn dee gɔaa kɛ gat kɛ luäŋ ɛ dee luäŋ rɔ tomorrow kɛ wɛy ɛ dee rɔɔdɛ protect jɛ kɛ future kɛ mɛn dee jɛ näk. Thilɛ ram kɛ rɛy pɛrɛ ni tɔ̱ mi dee raan mi kuany raar ɛ ɣöö ram ɛmɛ yiɛn ɛ gat ɛ jiäk. Bɛ dhil yiɛn ni gɔaa mi cäŋ tëë rɛy cuc kä cuɔ̱cdɛ nɔmɔ bɛ päl bɛ ji̱dɛ bɛ yiɛn. Bɛ lɛt ɛ bum ɛ tet. Kɛ ɣöö bɛ gaat naŋ gua̱th ɛ dee kä naŋ thi̱n. Gaat Western world kɛ yɛn very lucky children. You guys are so blessed, blessing mi di̱i̱t mi a ci yɛn ɛ nɛn. Yɛn gaat ɛ dapɛ kä Western world, blessing mi di̱i̱t mi a ci yɛn nɛn. Yɛn gaat ɛ ŋa̱r kä playground ti la ŋa̱r ɛ tuɔɔk ni kɛ tuɔɔk ni kɛ bi pɛl tuɔɔk kä bi ŋa̱r kɛ ɣaa jiɛlɛ mɛn bik wä rɛy thor biɛl mɛ kɛ yɛn gaat ɛ ca puth. Guecɛ gɔaa kä social media ni kɛ gaat ti rɛy yiër ti rɛy puɔl tin li̱w kɛ bɔth. Guecɛ gɔaa gaat tɔ̱ pɛr kɛn kɛ yɛ kä mi no̱o̱ŋ Kuoth yɛ ɣöö bia bɛ tekä Western world gua̱a̱mɛ ɛ ɣöö tëëkɛ ti bia lat ci ɣöö lɛ yɛn gaat ti kɛ gɔaa. Duŋdɛ ni ɣöö kɛ rɛy ciɛŋ kädun kɛ gua̱a̱th ɛmɛ mi cia ben thi̱n ɛ kɛ tin cia cuuth tin cia kulɛ mɛk nikɛ. Thilɛ mi ca dui̱r ɛ diethkun. Thilɛ parent kɛl mi la ɣän a moc kɛ duer ji̱ tëëkä i̱ cɛ gaat kɛ cɛ kɛ fail cɛ dee tuɔɔk cɛ dual kɛ gaat yäŋ bi ka̱n ɛ guär kɛ thurbil. Thilɛ parent kɛl mi ci gaat kɛ thɔl kɛ röm. Either ɛ wut ci jiɛɛnä bi man dhɔaarɛ bi lɔ cuɔ̱ŋ. Cia na fail, ɛŋu fail yɛn ɛ yɔ? Yɛn ci yɛn ɛ go̱r i̱ ba yɛ pi̱th kɛ piɛth ɛ gɔaa ɛ dee pi̱th kɛ yɛ kä piɛth ɛn dee pi̱th kɛ yɛ mɛ ca pal yɛ män täämɛ ci yɛn diaal thuk li̱th kɛ jɛ. Piɛth ɛ nhɔk yɛn i̱ jɛ mi cia cuuth ci yɛn diaal thuk li̱th kɛ jɛ. Piɛth ɛn ca yɛ kulɛ pi̱th kɛ jɛ. Mɛn cia kulɛ lo̱k ɛn ɣöö ci jɛn piɛth ɛn gɔaa mɛn dee pi̱th kɛ nɛy ci yɛn diaal thuɔ̱k cia li̱w yɛn diaal yɛn ɛ kä Magabɛri. Tin kɔŋ ka wi̱i̱ car kɛ piɛth in ca yɛ kulɛ pal thi̱n ɣöö kua wä thi̱n wi̱i̱ car ca depdun ca la̱th thi̱n. Tha̱a̱ŋkun kakä thiec ji̱n, thiec ji̱n kɛ thia̱a̱ŋ kɛ gaat mɛn. Thiec ji̱n kɛ thia̱a̱ŋ kɛ gaat. Gaat Nuääri la ciek kɛ tɛk gaat diɔ̱k. Gaat da̱ŋ rɛw. Gat kɛl. Gaat ŋuan. Kakä thiec ji̱n kɛ ɣöö cia li̱eŋ ruac ɛn dee yɛ yiɛn kɛ jɛ cia jɛ lo̱k. Cɛ Western world thil mi ca dui̱r. Mëë ca yɛn mëë cikɛ ben kɛn manikun gua̱a̱th mëë ŋot yɛn kɛ kuɛ ci kɛn ɛ tok kɛ company riäŋ, that's why tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ muäl right now. Ca tok kɛ company riäŋ jiaŋ kɛ ri̱ŋ. Ko kɛ lät yɛ kuak la nööŋ kä America. Naŋ kɛn yi duël gɔ̱rkä. Raan kɔk ɛ thur bil in di̱t kɛ bä gaat kä bä kɛ gɛr. Ca yɛ kap ni kä gua̱a̱th in gɔaa dee gɔaa kɛ gat mɛ no̱ŋ yɛ piny ɔ bia ben pen piny kɛ jɛ kɛ ciɛrkun kɛ kui̱ ŋɔaanä. Kɛ ɣöö mɛn cia cuuth ɛ jɛn ɛ bi yɛ thuk kä cia bi mɛ te thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ bia riar ni yɛn diaal ɛ bia thuk. Mi wëë tëë ci yɛn ɛ päl. Ɛ ci yɛn ended. Ɛ ci yɛn ɛ lar ɛ snap is snap. Thilɛ gat mi bi jiɛn ɛ dee apply kä muun ɛ bɛ wä wi̱i̱ ɛ bɛ wä nhial ɛmɔ ɛ bɛ wä waŋ path. Ce̱tkɛ mëë ci gaat wä waŋ path pan kä jɛ gaat dee ca lɛl ɛ cie manikiɛn. Kɛ ɣöö mɛn cia cuuth ɛ jɛn ɛ näk yɛ. Kɛ di ci li̱w tɔ kɛ di tek kä thiec ji̱n tɔ. Kɛ di ruac naaw kɛ tin kulɛ te wi̱i̱ car. Ɛ pɛɛr ɛn diɛn dee gatdɛ näkɔ ɛ bɛ ciɛŋ ɛ jiäk. Cɛ I always disagree kɛ nɛ la lar ɛ gatdɛ mɛ ca yiɛn jiäk, gatdɛ mɛ ca yiɛn jiäk, cɛ always disagree. Ciek ɛn daap gat lo̱kɛ ɣöö bi gat mi jiäk bɛ la̱t. Kɛ ɣöö la ja ŋäc yɛ tomorrow gatdɛ mɔ jɛn bi fail. Man gat kä ŋäc yɛ ti diaal, ŋäc yɛ gatdɛ nyuun na, ŋäc yɛ gatdɛ dee mi jiɛl a, ŋäc yɛ gatdɛ diaal cuɔrɛ jɛn kuɔm kuɔm dɛ nɛmɛ kɔɔr gan ba cu lar ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ lo̱kɛ rɛ na bi gaat wä ruac. Kä jɛn yieen ɛ gua̱a̱r dee kulɛ gua̱a̱k ɛ na jɛn tekɛ tha̱a̱ŋ nath kä thiec jɛn ɛ tha̱a̱ŋ nath ja bɛŋ ni töl. La gatdɛ wä wee bɛŋ mɛr kɛmɛ wee töl mi tekɛ camera kɛ thil liɛŋ. Dɔ̱ŋ kɛn gua̱n mi kual i̱ yaŋ mëëdan ɛ ra jɔɔk wi̱c. Guayɛ la ɣɔ̱kɛ ti thi̱n bɛ rɔɔdɛ bi lɛ la cuer rɛy wi̱c gua̱a̱mɛ. Yɛn cia diëëthkun kɔn diëëthkun cia nɛy fail. Näk dak kɛ rɔ kɛ lätdädun kä. Kɛnɛ röm mi ca rɔm yɛ ɛ baŋ. Kuäthnidun kɛ nɛy cɛ tiɛkda cɛ bi gɛr kä cɛ nɛy bi näk. Latdun jɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy. Ɛn ɣöö kɛ kɔn pɛɛr ɛn ti jiäk. Thilɛ mi bɛ ka̱m yɛ jiɛ tëëkä. Ɛn ni mi cia nyuur ɛ cia rot luɔc piny ɛ cia car kɛ car ɛn gɔaa ɣöö ŋi̱i̱c ɛn go̱o̱r maarɛ kɛnɛ gua̱a̱r ɛ jɛn dhil gɔaa ni jɛn bia tek i̱ di̱k kä jɛn bi jɛn tekɛ daktɔr. Bia te rɛy tëëk mi gɔaa lia̱a̱ bɛ nan kɛ yɛ. Lia̱a̱ bɛ nan kɛ yɛ, thilɛ gua̱a̱ bi lia̱a̱ yɛ jiäk thi̱n. Thilɛ gua̱a̱ bi lia̱a̱ yɛ jiäk thi̱n. Ram mi daap ji̱ jɛn Kuoth. Guur kɛnɛ muɔɔr tin daap kɛ ji̱ ɛ jɛn Kuoth te ŋi̱i̱c kɛ ji̱ Kuoth cɛ ji̱ jakä ɣöö ci ben ti̱i̱ kɛ yiëë bat ji̱n puɔ̱nydu kui̱ci ɣöö ŋu. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n gat ŋiɛthu. Thilɛ medicine ba ji̱ bi ŋiɛc kɛ ciöödu bi ciöödu liŋ bi ciööd nɛɛni diaal bikɛ liŋ. La̱t ɛmɔ la̱t cieŋ muɔɔr Kuoth Nhial cɛ ɣöö ŋi̱i̱c yiëë puɔ̱nydu. Kuoth Nhial jaŋ ji̱ kɛ ɣöö ba ji̱ dap ti̱i̱ kɛ yiëë kɛ wumku kɛɛl kɛ ŋutdu kɛɛl ɛn ɣöö ba ti diaal i̱ bi kɔak wi̱i̱du kɛ lɛt kɔ. Ca yɛ bi ŋiɛɛc kɛ ɣöö dee yɛn cieŋ a gɔaa ci gua̱nikun kɛnɛ manikun cik wä rɛy lätni ɛ walɛ mɛn cia cop. La gat ɛ nyunh gua̱n ma thɔlɛ. Cɔl ɛ gua̱n gua̱n ɛ nigga. Dude, what are you talking about, nigga? Your father. Ram mi kuci produce näk ji̱ kɛ 1 second. Mi ji̱n thiam ni ji̱n lo̱ny ni wumdu kɛ riɛm bi li̱w. Mi man kun lät kɛn yɛ liŋ yɔ ya na lam yɔ ya kun ji̱ ji̱n cu ruac kɛ guun ɔ bi li̱w bi liŋ nɔ lam kɛ. Bia tek di. Ɛn thil liɛŋ kɛnɛ wee ci yɛn a go̱r bia nyiŋ nath bia kä liŋ. Gat mi wä man kɛnɛ gua̱n wee kä wä liŋ. Tek ɛn bɛ tek kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bi wi̱c nath yic. Nɛy den ca yɛ dap kä ca yɛ rɔm kä ca yɛ jak ɣöö cikɛ gɔaa kɛn yɛ la thil luɔt ɛ walɛ. Kuoth yɛn nikɛ. Dap kɛ ji̱ ti̱i̱ kɛ mathɔli la wi̱i̱ kä jiɛm. Ji̱n cua i̱ dap ti̱i̱ kɛ ID mi la wi̱i̱ a kɔk kaŋ kɛn a tap. Mi kula math bi muɔɔr kɛn guur bi te ci kɛn bi liŋ ɛ. Ji̱n mëë dap kɛ ji̱ tëë mi ŋäc i̱ dap ji̱ wi̱cdɛ ni ma te ni baŋ thi̱n baŋ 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 thil mi ŋäc yɛn yak ni ji̱ dɔɔr dee wi̱i̱ ni ji̱n ɛ Kuoth Nhial ji̱ cak jɔw. Thilɛ mi dee ri ŋa̱c yɛn kɛl. Ci kɛn ji̱ rɔm, ci kɛ struggle, ci kɛn everything, ci kɛn ɛ lɛl for you. Mi̱i̱t kɔn pɛn mɛ lɛt ciɛ muɔɔr thi̱n. Gua̱a̱r yäŋ ɛ lɛt guur thi̱n kä lɛt muɔɔr thi̱n kɛ guec kɛn ro̱o̱diɛn kɛ run waŋ. I̱ ben ɛ parent kɛl kä rɔaadɛ mi ci ram kɛl kui̱ kɛl cɛ jiɛɛn. Kɛ nɛy di ji̱ da̱ŋ ni kɛn ci parent kɛl ɛmɔ cɛ la rɔ guɔth kɛ da̱ŋ rɛw bakɛ kɛ la̱t. Ɛ walɛ kuäär ni yɛn ɛ dat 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 kuoth yɛn ɛ na kuoth yɛn ɛ na liŋ ni ɛ parent thilɛ kɛ luɔt parent ɛ parent yɛn ci fail ɛ ŋuc ca yɛ fail nɛ ɛ ŋa̱c a gaat kɛ naŋ. Ram ɛ a gaat kɛ naŋ dee mɛn ci nɔ ŋak ca gaat kɛ ca kɛ naŋ kɛ ɣöö thɔl kɛn kɛ kɛ röm. Yɛ ca gaat na ca kɛ naŋ kɛ ɣöö la na nyieny mɛ ca gaat kɛ naŋ kɛ ɣöö nyieny kɔn gua̱n ɛ mi ciali abusing. Tëëkɛ dee kɛ ɣöö thal kɛ gaat kɛ röm. Ɛ walɛ mi cia bi cop ɛ ci yɛn kua̱r naath kä cia ro̱o̱du luäŋ kɛ guɛy ɛn dee yɛr luäŋ kɛ jɛ cia ɛn ap kä Magabɛr. Kɛ thil liɛŋ. You guys enjoy the video ca lɛl mɛn kua mɛn kua mɛn kua an man kɛn gua̱n kuc yɛr kuɔr kuc yɛn lɛ enjoy. Do you guys think we feel bad? Myself, I didn't feel bad. I didn't feel embarrassed. They didn't did they thilɛ mi ci kɛn lɛ wrong. They done nothing wrong. Thilɛ mi ci kɛn dui̱r kɛ ɣöö kɛn tëëkɛ mi go̱o̱r kɛn mi dee guɛɛk ɛ gat mi ku gal ɛ lo̱ŋ ni jɛ ci cu pɛn ni jɛn thi̱n kuoth ɛna. Nɛy di dap ji̱ di kä kuth. Nɛy di kua ji̱ lɛ ŋi̱i̱c kɛ ŋäc ŋɔaani ji̱ di kä kuth. Yɛn go̱o̱r yɛn tëk go̱o̱r yɛn ɣöö bia gɔaa go̱o̱r yɛn ɣöö bi tëkdun bɛ gɔaa liɛŋɛ diɛ school. Muc rɔ kɛ 6 month. Grab your note today. Muc rɔ kɛ 6 month. Liŋ mɛ jiɛk ala guur a lar kɛnɛ mɛ jiɛk ala muɔr a lar kɛ pɛth bakɛn mi wi̱i̱ thil change, call me. Mi wi̱i̱ thil change, call me. Mi ci one parent jiɛn ram kɛl ɛmɔ parent kɛl ɛmɔ bɛ la ram kɛl bɛ lɔ lat. Nyuɔn nyuɔn ti a lat yɛn ni tɛkɛ gaat cɛ mi̱i̱t kɛ kɛ. Wi̱cdɛ nɛmɛ cɛ dee te cɛ jiɛk. Kɛ ɣöö gua̱a̱r cɛ maar cɛ ba̱ny piny guur cɛ muɔr cɛ ba̱ny piny muɔr cɛ ilɔ thɔl kɛ röm muɔr cɛ ilɔ luäŋ kɛ röm ŋu yil ji̱ thi̱n ɔ. Ŋu naŋ ji̱ kä ɣöö nɛnɛ ci guur jiɛn kä ɣöö ci gua̱a̱r jiɛn i̱ jɛn i̱ wi̱cdɛ jiɛl an a math kɔaŋ nɔ ciɛ jɛn math kɔaŋ nyieth. Ciɛ jɛn math kɔaŋ ciɛ duŋ guur kɛ ɣöö muɔr kɛn ji̱ lɔ thɔl. Ci muɔr ji̱ luäŋ. Cɛ nyiŋ kɛ diaal cɛ kɛ rialikä. Cɛ cuɔ̱cdɛ cɛ la thi̱n cɛ juath kɛ diaal yɛ kɛ päl cɛ ba wi̱cdɛ kɛ li̱w kɛ ŋut ɛ kɛɛl kɛ bɛ thi̱ŋ jɛ päl. Kɛ ɣöö jɛn ɛ gatdɛ mɛ cu gua̱a̱mɛ mɛ ji̱ di̱t ɛn i̱ bi lar ɣöö nɛnɛ maar mëëdan ya ba̱ny piny ni ɣöö ya maar ba̱ny piny bi wi̱cdɛ jiɛɛk. I'm traumatized. Ɛn ca abuse wal ca ji̱ kula abuse ŋa. Kä ni ɛ parent kɛɛl ɛmɔ mɛ ci ji̱ lɔ lät kä duɔ̱ɔ̱rä ɛ ram mɔ ram mi dee liɛm ni jɛ ni ji̱n cieŋ dee tekɛ pɛth japä dee ri kök puɔ̱ɔ̱n ɛn kök ri ɛ kɛn di̱i̱ndan. La cɔal kɛ lal pap. Dee bi lath ni ɣöö yɛ nɛn nɛnɛ yɛ nɛn ɛ guur ɛ rɔm ji̱. Cɛ lal pap ɛ daan cɛ bi nɛn yɛ nɛn nɛnɛ. Ɛ bɛ cuɔt thokdɛ nɛnɛ liakɛ ni Kuoth Nhial your blessing yɛn cia blessing ni kun black. Puthkun yɛn gaarɛ tëë bäkɛ kä nɛy tin daap kɛ yɛ. Thilɛ gat mi dee puɔth wä kuany wi̱i̱ car muɔɔr kɛn guut ɛ daap kɛ ji̱ kɛ kɛn bi ji̱ ŋuc kɛ puth thɔɔ mi wi̱i̱ jiäŋ jiɛ wi̱i̱ kä kueth nyiŋku diaal cikɛ bi lak ji̱n yɛn Kuoth cia bi min maar bi ba̱ny cɛy tɛn ji̱ bi li̱w bi cuuc bi wi̱i̱ yic. Bi cuuc bi ga̱a̱c. Dee gat la ni mɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋ kä jɛ ɛn ɣöö ciaŋkɛ ɛ jiäk kɛ kui̱c ɛmɛ kɛ mɛn la ɣöö ciaŋkɛ ni raan ɛ gɔaa ci raan kulɛ go̱r liɛŋ gat mi thil liɛŋ ni wal riarɛ. Gat mi ji̱ na liŋ mi thil luth. Gat mi thil pɛl piny. Gat mi ji̱ cär kɛ min ɛŋu lan maar ɛmɔ. Ɛ gat dit la cär mi ji̱ man jiɛn kɛnɛ gua̱n kɛn diaal ka lät maar kɛnɛ gua̱a̱r ka ni kä. Ka jɔ̱ɔ̱r bikɛ ben cieŋ a puc. Bi Kuoth kɛ nööŋ cieŋ. Ci kɛn rɔm kɛ pek ɛmɛ. Ɛn pek ɛmɛ dee kɛ bi cɔl thilɛ kɛ luɔt kɛ pɛr ɛn diaal ruac na thilɛ kɛ luɔt. Dhɔl pa̱nykiɛn la ŋuk ni jɛ gua̱n la ji̱ rɔɔdɛ cuɔ̱ŋ kuäth ni gua̱n ɛ teny. Jiök ni gua̱n ɛ kuec ji̱. Who are you? Ram mi dap ji̱ ji̱n kui̱ producer di jiök who are you? Ji̱n puɔ̱nydu who are you? Ji̱n ɛ ji̱n ŋa? Ɛ ji̱n gan ŋa? Mi thiec ji̱n i̱ guurä ji̱n ŋa? Puɔ̱nydu ji̱n gan ŋa? Nyit ti mi ma mi muɔɔr kuɛ ji̱ lɛ ŋiɛc kɛ ciaŋ di kulɛ yiɛn gaat kurun kɔ nyal ŋi̱ny manɛ kɛ ciaŋ a gɔaa bɛ kulɛ wä yiɛn gaat kɛ. Mi ji̱n kulɛ jiɔ nyat a lam ni kua kɔn mat di gɔaa lam ni ka naŋ kä lɛn deri lam ni la kua kä thiŋ kɛ ɣöö tomorrow kɛ kɛn bi kulɛ wä la rɛy cieŋdu kuthini muɔɔr. Ɛŋu la na lɛt mɔ ɛŋu la cua ruac ji̱ nɛnɛni. Go̱o̱rä wa wi̱rä wa tak mucä kɛ yio̱w. Nɛmɛ tɛɛrɛ mi wa lɛl yɔ biɛ pɛy ji̱n dee ji̱ pɛy. Dee ji̱ pɛy kɛ lak kuak. Ɛ nyiŋ wä liŋ ɛn ɛmɔ. Gatdɛ liŋ ɛ kɔ cikɛ yɛn diaal. Gatdɛ liŋ mɛn ci man a lat tëë kä tëk mi gɔaa kä a lar yɛ bɛ ti̱i̱l bɛ wi̱cdun yic. Bɛ ti̱i̱l bɛ wi̱cdun yic. Gatdɛ mɔ mɛ liŋ man kɛnɛ gua̱n bɛ ti̱i̱l bia ga̱a̱c kä gatdɛ mɛ mi ci rɔɔdɛ ji̱ gɔ i̱ cɛ ciɛ man i̱ cɛ kɛ luth. Ci Kuoth Nhial a dee mi lep dɔɔr kɔc kɛ lɔaac bɛ cuc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ci na ŋuan kɛ ba jɔkdun ba tany. Social media wiaa thi̱n ɛn ram mi ci gaak kɛn manɛ a kuäär ɔ kuɔɔt. Salam ku embarrass ci ɛn my salam not embarrass. Kɛ ŋa̱c jɛ thilɛ parent mi ci gaat kɛ thɔl. Thilɛ mi kuɔ jakä puc thi̱n. Thilɛ mi kuɔ jakä ku lɔcdä kuɔ jiääk. Thilɛ mi kuɔ jakä ɣöö nɛnɛ ni tɔ̱tɔ̱ cikɛ mi jiääk ci kɛn a lat kɛ ɣöö gaat ti pa̱nykiɛn. Mandiɛn ni tap kɛnɛ gua̱ndiɛn ni kɔaŋ. Ka rɛy thuɔ̱k ɛmɔ. Thuk ci nɛ da̱a̱p gaat. Thuk ɛmɔ la kɛnɛ wä thi̱n ɔ mɛ la kɛnɛ bi thi̱n bikɛ ben tekɛ nyin ni tieth ɛ lok. Nyin ti tieth ɛ lok ti cikɛ kɛ dɔ̱ jiɛth ciɛl ɛ bo̱o̱r rɛɛl. Gaat thurbil bla kɛn a yier mi ji̱n thiecɛ mi thurbil yier yi thurbil yier kɛ ro̱diɛn kɛ ro̱diɛn ciɛ ma gaat tɔ gaat teti. Gaat wuɔp kɛ duel duel wup rɔɔdɛ kärɔ. Ɛ cieŋ wä dee lar ɔ thurbil ɛ kɛn mi jiɛk baŋ. Thurbil ba ka̱n ɛ guɛy ɛ ba wä luɔc jɔk waŋdɛ yɛ poor tharɛ thilɛ waŋ tharɛ thilɛ waŋ wiecdɛ thilɛ ji̱thɛ thilɛ ŋut ɛ kä gaat kä ŋut tuɔɔk thurbil ɛ kuecä. Mɛ na dun ɛ gua̱a̱m mɛn wan nön ɛmɛ kuecä mɛ i̱ cu tuɔɔk jɛ nɔn mi ciek ɣän kuɔ la ŋa kä thurbil mi bɛ pak pan ba lɛ thilɛ riɛk ɛ ciek ɣän. Dee wä te nak ɛ gaat. Dee wä te nak ɛ gaat ciek ɛ la ya guic jɛ tëëk ɛ ɣöö i̱ bɛ kɛ kur bi kur ɛmɛn ɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱r bän mi bul dee kumnu ci ŋuɛ̈nydɛ na bi däk. Ɛ cieŋ wi̱c ci wän through tëk ɛmɔ. Ɛ cieŋ wi̱c ci wän through tëk ɛmɔ. Parent ni diaal ka rɛy luɔl thilɛ parent mi tɛth lɔcdɛ. Wee 24/7 ti mɛ tëk ti mɛ tëk kɔn mɛn ti la nɛ ti mi gua̱nikun. Kɛ ɣöö wut cäŋ thiam ni jɛ nɛ gat. Kɛ whatever power ɛ ci Kuoth Nhial ɛ lath puɔ̱nydiɛn ɔ. Ŋuäni ciek ɛ mɛc tin ci nɛy kɛ jek ɛ bec. Mɛc tin bia jek yɛn nyiɛɛkɔ. Röm gal mi bia jek yɛn gaatkɔ. Duni ɣöö ci yɛn gaatkun ci yɛn kul luäŋ röm ko̱ la gat ɛ lo̱k kɛn man kɛɛl ci di ci dee lɔ liac jɔk. Ti kɛ one pair. Muɔrɛ kɛl kä guurɛ kɛl nɛy ti tɔ̱ ti thilɛ la ram mi dɔ̱ŋ mi bi mi wi̱i̱ kɛ ciɛŋ a jiäk wi̱i̱ kɛ ciɛŋ a jiäk thil i̱ ram mi dɔ̱ŋ bi nyɔk ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä cia bi mar yɛn a Kuoth Nhial. Cia bi mar yɛn a Kuoth Nhial mi jɛn tek cia cuuth ɛ cia cuuth mi go̱o̱rä mi la riɛt ɛmɛn go̱o̱rä lar yɛ mi jɛn tek guic ɛ cia cuuth yɛn gaat ɛ gɔw biɛt ni kɛ biɛtdun ruacɛ kɛ gaat ɛ jiäk. Kɛ cikɛ yɛn diaal jiäk tɔ. Ti yɛn kɛ ti jiäk, ti yɛn kɛ ti gɔw, ti ba ti yɛn kɛ ti jiäk ti ka̱n mi nɛn kɛ. Yɛn gaat ɛ gɔw ŋuɔt ɛ rɛy gɔw kädun ti yɛn thi̱n ɔ. Muɔɔr mi ci ji̱ ruac kɛnɛ guur guic ni min kɔn kɛnɛ ruac ji̱. Gat nyal dee a gaat kɛ luäŋ kɛ röm mi dee dhɔr luäŋ kɛ röm mi kɛn man kɔn ruac. Thilɛ gat nyal mi dee ciëndɛ wä luäŋ kɛ yieen mi kɛn man kɔn ruec ruac. Cɛ dee tuɔɔk. Bi muɔɔr kɔn ruec ruec bi kula nyam mi gɔaa muɔɔr ŋi̱i̱c ji̱ ni kɛ pua̱a̱kdu kä bɛ̈ɛ̈th röm mɔ ni kɛ ben raar. Mi wi̱i̱ pua̱a̱k nyaadɛ lam ni kuak kua̱r naŋ i̱ gɔaa kun kun bikɛ naŋ bɛ̈ɛ̈th röm mɛ kuak kɛl mɛn i̱ tiɛɛk ni ku bi ben i̱ ci rɔ gɛr kɛ bɛ̈ɛ̈th röm ca ji̱ dɔ̱ŋ dee ji̱ bi lep röm i̱ yɔ accidentally. A raan ba ji̱ lɛ wä nɛn i̱ jäl ba. Di yɛ ŋa̱c mi kɛn muɔɔr ji̱ ŋi̱i̱c kɛ jɛ ni. Nyaadɛ mi ci thalä. Yɔ kitchen bi la ci nɛy kɛ lät i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ lɛ nɛy ni yɛ kɛ ɣöö kɔn ca nɛy kɔn la̱a̱t aman i̱ kɔ wal yɛn i̱ ben amɛn duel kɔ ti ŋuäcni kɛn tum. Ca garan dee moc kɛ thuny thuny kɛ jiäk duelä dee jiäk min ti lät mi ji̱ ben la päl ni niɛn bi yiec dukan bi yiec. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti ci nɛy ŋi̱eec nyaadɛ ɛ kitchen dan lakä. Lak bɛɛr röm ni kɔn lɛl nɛmɛ ŋi̱i̱c ni ji̱ cäŋ cɛ ŋa̱c ɔ ci ŋa̱c la lɔcda tɛth la ŋa̱c ɔ nyaatdä cɛ nɛmɛ ni cɛ luɔ̱ŋ ŋäcni. Pa pur ni la jiɛn kɛ pur kɛ wi̱i̱ wi̱i̱dɛ mi ji̱n jiök jiɛ pur wi̱i̱ ka wi̱i̱dɛ dɛɛm. Yɛn kɛ yɛn gaat kik yɛn dee rɛn mɔlɔ. Ŋuɔc rɔdun kɛ ciöt bi yɛn a gaat kiɛ bi yɛn a dee ɛn mɔlɔ ti kɔŋ ti dee moc kɛ ciöt mi dɔ̱ŋ. Ji̱n gat mi la̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r kä bi duŋ dua̱a̱k wa gaat dhɔɔl mi guur ruac kɛ ji̱. Kɛ ɣöö gat dhol bi gua̱n ɛ ŋi̱eec ni kɛ wɛy bɛ luäŋ ko̱rä kɛnɛ wɛy dee rɔɔdɛ pɛ tɛk kɛ jɛ. Ram kɛl ɛ tek, ram kɛl, ram kɛl luni a ci dɔl ni gua̱a̱mɛ duŋ thiekɛ jɛ dee pat ba pat mi wa wi̱c jɛ. Gat dhol bi gua̱n ɛ ŋi̱eec kɛ ji̱n pirɛ pɛ tɛk ni mi wi̱i̱ jek na thilɛ gat dhol mi dee ŋɛɛny ɛ yäŋ yi kuoth ɛ ka̱m buɔ̱m mi ni̱ndi mi kɛn gua̱n ɛ kɔn ŋi̱eec kɛ cikɛ rɛ ni kɛ ɣöö gua̱n ca ŋi̱eec ɛ gua̱n. Gua̱n, gua̱n, gua̱n dɔɔŋ, gua̱n ca ŋi̱eec ɛ gua̱n dɔɔŋ, gua̱n dɔɔŋ. Ɛ mi ciɛl i̱ family background. Jiök ni gua̱n, I know. I want boxes. La ŋa̱rɛ kɛ football, la wakɛ jiɛm. Jiɛm ci guur min thi̱n. Guur bɛ ji̱ ŋi̱eec kɛ how to protect yourself. Ci bi ŋa̱r kɛ nyiee nath. Thilɛ ram bi lɔcdɛ jakä jiɛk kɛ ɣöö lät guur kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bi ji̱n ɛ gat mi gɔaa bi tëkdu bɛ gɔaa ca ji̱ bi ciɛn. Ram bi wi̱c cieŋ jiɛk. Maybe ben bi bam ni ci ram mi jiäk jiäk lo̱ thur bil bi jiath piny bi ci ɣöö ro̱o̱ töl bi tet ɣöö töl ba bi cien di̱t wi̱c wi̱c la wi̱i̱ ni jɛn kɛ ji̱ ni ciaŋ wi̱i̱ ni jɛn. Ka bi na tet ɛ nhial wi̱i̱ kɛ ji̱. Ki mi na rɔy gua̱n lat ɛn ɣöö that old guy talking too much. It's too much. Kɛ ɣöö ci ji̱n gat mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi mɛn ca lat ɛ guur bi liŋ tëëkɛ gat, tëëkɛ gat dhöl. Mi dee mɛt ɛ doctor mi kɛn ruac gua̱n liŋ. Tëë gat, gat dhöl mi dee mɛt ɛ engineer bɛ päl ni bɛ jiɛɛndin. Kɛ ɣöö ni ram mi kuc ilɛ wä ŋi̱eec i̱ yɔ mɛ la jab training dɛ. Cɛ pɛr kɛn ŋi̱i̱cɛ dee ŋi̱i̱cɛ jɛ gua̱n. Your parent. Ɛ jɛ la Kuoth mɔ, your God. Kuoth yieen kucä ni Kuoth tëëkädu jɛnɛ. Kuoth ɛn käm ji̱ gɔy mɛn bi ji̱ jiɔk mi gɔaa jɛnɛ. Wee rɛ kä mɛ jiɛɛk ɛmɛ ber kä mɛ gɔaa mɛ kɛ Kuoth ku yiëë wala gaŋ. Do you think they run muc kɛ kuret for disrespect their family? Tëë ram mi dee muc kɛ kuret kɛ jɛ. Mi ca ji̱ abuse ni mëë kui̱ kä ci bi tim kɛ tam tɛmɛ kä. Ca yɔt kä. Yɔ mi liŋ yɛn a bia lar. Mi tëëk mi jiɛɛk mi ca lät kä ji̱ ɛ ca i̱ cieŋ ɛ jiɛɛk ni mëë kui̱ kä ŋut kɛ mi ti̱i̱ mi jɛ la̱tdɛ. Wala ni kumɛ bakɛ bɛ naŋ i̱ ciɛ muɔr kɛ gat mi ca abuse, ca abusing ca yɛ go̱r. Ɛn puɔ̱ny rit kädä. Ala puɔ̱nydä kä ruaadä. Thilɛ parent mi ci gaatkɛ fail. Thilɛ parent mi ci gaatkɛ mi cikɛ fail kɛ mi ci kɛl jiɛn bi kɛl lɔ work hard kɛ ɣöö bɛ gaatkɛ bɛ kɛ lɔ jak kɛ ɣöö bi kɛn a gaat bi mi gɔaa go̱o̱r kɛn bi kɛn a jak. Nɛy ti ca jiök wi̱i̱ a lät. Ca duel gɔ̱r ci wä duel gɔ̱r kä. Cɛn wä duel gɔ̱r kä. Cɛn wä lät kä yiɛrɛ kuaku tin cieŋ. Yiɛrɛ kuaku tin cieŋ. Kä ci man pɛ lɛɛk. Kä duŋ lɛ la man pɛ lɛɛk di ŋa̱c yɛ bäät. Camɛ kuanku bä kä tieth thenku. Kä ni ɛn tuɛɛcdu bä cia naŋ raar ɛn tuɛɛc jɛ cɛ thieŋ. Puɔ̱ny tuɛɛc kɛ min cɛ ku thieŋ ni jɛ pa̱ny. Kɛ tin camɛ kuan cia naŋ raar mi wi̱i̱ naŋ raar ɛ ko̱r. Ɛ thiec ji̱n mi teti parents thi̱n, ɛ thiec ji̱n tin dieth gan thi̱n, ɛ thiec ji̱n mi teti, thiec ji̱n mɛ thiec ji̱n ŋukä. Thiec ji̱n ɛmɛ mɛ ti dieth gan thi̱n, ɛ thiec ji̱n mi teti. Ci ciek mi car ɛ ɣöö thiec ji̱n ɛmɛ ɛ thiec ji̱n ŋukä, ŋu mi no̱ŋ thiec ji̱n ɛmɔ wa gua̱n jiäkni, gua̱n jiäkni kɔɔth ŋu. Kɔɔth mi cial i̱ thil liɛŋ. Kɛ ɣöö ɣän ta̱a̱kɛ mi di̱i̱t mi ŋa̱cä mi lanyɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Kä bi na duny duel ɛ gua̱n jiäkni. Bi na nyuur duel kɛ gua̱n jiäkni. Mi la gat mi ci ji̱ liŋ. Ɛ gat di dee mi gɔaa lat dɔ. Ɛ bɛ mi gɔaa lat ji̱ tëëkädɛ ɛ bɛ tey ci cie mani ji̱ support ɛ ba cieŋ jiäk ɛ jɛ. Kid. Mɛ ci gat ken mi gɔaa lat dɔ. Ciɛ lät kä nɛy kɔn nɛy diaal a ti kɛ gat ɛ gat community kä. Lɔcda diaal a tɛthä la buɔyɛ pak. La lɔcda nɛy a ŋäc ɛ ɣöö ca community ci Kuoth Nhial gat ɛmɔ ŋun kɛ kui̱ community kä. Duŋni ɣöö mi ci gat kɛl mi jiääk lat dɔ la lɔcda la jiääkä. La nɛy a ŋäc ɛ ɣöö ci man kɛnɛ gua̱n cikɛ li̱w kɛ röm gat kɛnɛ mɔnɔ ba. Mi ci jɛ go̱r ɛ ɣöö ba black, ba your future blessing black ɛ Kuoth. Don't disrespect your family. Not because bikɛ expose kä social media, even home. Whatever they tell you, ɣɔn na ko bi mi lat. Mi wee ti ci grow health ala gat puɔl puɔ̱nydä. Mɛn ca lar ji̱ gur kɛnɛ muɔr ɣɔn na. Ɣɔn ci muɔr kɛ 1 year min wi̱cdɛ mi di̱i̱t mɔ kap piny, wi̱cdɛ di̱i̱t mɔ mi di̱i̱t mɔ min yɛ kap piny. Wi̱cdɛ guic, wi̱cdɛ ti ŋäc ko̱r nɔ. Thilɛ lɔl ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö dee raan tetdɛ la̱th puɔ̱ny man kɛnɛ gua̱n ni bi nyieny kɛ jɛ. Muɔr pat ki bi guur bi pat ki bi ŋuɛt. Ɛn ti kɛ wuɔk di di̱t ti ɛn ce̱tkɛ kɛ ŋu. You can't do that. Ɛn ti kɛ buɔ̱m di di̱t ni, don't ever try it. I̱ bi nyieny kɛ your parent. Ɛn inɛ idial kɛ puɔt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, never try. Kɛ ɣöö tin bi wä jiäk consequence kɛ di bi wä jiäk yɛn ciɛ muɔɔr i̱ lɔ̱k kɛn pal ci kɛn bi luäŋ a pal. Ti̱ti̱ kɛ kɛn di jieny kɛ tëk nɛɛni tëë wal tëë la gua̱ndɔɔŋ gua̱ndɔɔŋ ni kɔn ti ya kul pɛl in tëë kɛn di jieny kɛ tëk nath. Luth cieŋ muɔɔri. Li̱eŋ ŋi̱i̱c kä mɛ ŋi̱i̱c kɛn ji̱ kɛ jɛ. Naŋ a ji̱ kä lɛp bɔl mi bi ga̱a̱c. Mi muun ɛmɔ mɛ pay wä nööŋ ɔ nɛy tɔ̱tɔ̱ ci wä waŋ path ɔ bi wä waŋ path. Mɛ lan muɔɔrä mɛ lätdɛ ji̱. Ɛ mi pieth ji̱ mi ci riɛk dee mi jiäk thi̱n. Kä bi leth ji̱ ŋa käm kɛn ji̱. Ɛ yiŋ rɛy ti rɛy riɛk kä mi tëëdi thil mi la ji̱ a jiäk. Deri ŋa̱r kɛ ti diaal, deri ti diaal, deri kɛ play. But never try to play with your parent. Never try to play with your parent. Nɛy di ti kɛ nɛy ti different kɛ nɛy di kɔŋ kɛ nɛy di ti ta̱a̱ dɔŋ. Mi ji̱ kɛn cieŋ di ji̱ jiäk ti kɛ ruac kɛ ɣöö ji̱n bikɛ pal kä lɔw. Bikɛ pal kä lɔw nɛy di ti cieŋ kɛn a jiäk. But disrespect du kɛ, it doesn't matter ci ben kä social media. Kɛ ɣöö tëë gaat lɛ di cieŋ la lat kɛn duëlä. Kuɛ la jiɛl luaac mi ni̱n di kä kuɛ la bɛc luaac mi ni̱n di kä Kuoth. Bɛc luaac kulɛ bɛc kɛ lɔc nɛn tin ca yɛ rɔm. La raan a tim ri̱ŋ ëëdan ëë yɛ wä pɛn thi̱n. Mi ciöt wä tööl thi̱n. La raan a tim bi thäät ci bɛ la ni̱n thi̱n. Kɛ ɣöö rɔm a gaat ti bi kuänh. Kɛ ɣöö mi kɛn a dap ɛ. Ɛ kɛn a dap. Kɔn mɛn diaal a ti den i̱ tekɛ one bedroom, den i̱ save you, den i̱ tekɛ business. Mi ji̱n gat mi kuk kɛ ji̱ ti kɛ future mi gɔaa di muɔr kɛn guur di dhɔl. Ɛŋu ti kɛ 18 kä ŋut cieŋ. 18 jɛn gua̱a̱l a gat graduate kɛ jɛ mi jɛ jɛny wek kä 19. Why you still live with your parent? Kä you think ɛn ɣöö nɛ ciɛ muɔr kɛn kui̱ ŋɔak dhil ji̱n ŋa kui̱ ŋɔak ɔn tɛ. Kɛ nɛy ti cieŋ dhɔriɛn te kui̱ ŋɔak tɔ kiɛ ji̱n kui̱ ŋɔak. Nɛy ti kulɛ cieŋ dhɔriɛn te kulɛ liɛm dhɔriɛn la mi̱th kä pri̱cdiɛn. Kä cikɛ liŋ kɛ kɛn kui̱ ŋɔak tɔ kiɛ ji̱n kui̱ ŋɔak ɔ. Kɛ ɣöö kanɛ ŋa̱c i̱ dee raan gat i̱ jiök inɛnɛ i̱ pith ni kɛ ɣöö bä ji̱ kul la̱t yio̱w i̱ cu la̱t. Gat bɛ rɔɔdɛ dhil la̱t yio̱w. Kɛ ɣöö bɛ rɔ protect. Ram mi daam naan i̱ ciaŋ li̱th diaal ana kɛp ala kɛp rɔɔdɛ bɛ gat ŋi̱eec ɛ gɔaa kɛ ɣöö mi tëë riɛk wi̱i̱ jiäk. Bi lɔ gɔaa, especially wut. Gua̱a̱th in ci gat ɛ tekɛ run da̱ŋ wäl thi̱n bɛ gat ŋi̱eec kɛ bɛ yɔa jiök ɛ tin muɔɔr kɛnɛ nyiee muɔɔr. Bɛ dhɔl kɛ yɔa ŋi̱i̱c ɛnɔnɔ kɛ ɣöö la wee dɔ̱ŋ tin bi wä jiäk. La̱t kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ future ɛn te nhiam bi raan ɔ la̱t. Ɛ gat mi ka̱n ŋi̱eec nɛn buŋ wä jiäk ɔ. Ɛ ɣöö nyieeny kɛ your parent thi̱n bi jiäk thi̱n. Ɣöö nyieeny kɛ your parent thi̱n bi jiäk thi̱n. Nyɛ pak kɛk ɛ question. Thilɛ gua̱a̱k wä kɛ thi̱n kɛ na luny kɛ ni cieŋ ba wä yurɛ duel kɛ 1 month kɛ 3 month ci gumɛ bik na wä luny ni cieŋ luny na ni dhɔru. Ca luɔ̱ŋ bi ji̱n jiök kɛ wiaa raar. Ɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛ tëk dɔ̱ŋ. Nɛy dee kulɛ guic i̱ ti dhɔriɛn, go̱r ɣöö dee cieŋ dhɔriɛn. Dee ku gɔaa mi ku cieŋ yɛn amuɔɔr ku tek run ti jɛn aŋ rɛw wä nhiam. Teni kɛɛl kɛ your family. Luäkä kɛ pey ruɛnkä. Pey biɛliku. Lɛn kɔŋ ni kuan. Dhin wä bia kɔk ni kuan bi wä cuɔth thaal aŋ rɛpkä. Ca ji̱ la duɔ̱ɔ̱r bi kɛny ŋa̱a̱. Nyinyikä. Dee parent tëë ci lɔcdiɛn put gat bi ji̱ kuɛth. Guic inɛ diaal ruac na inɛnɛ ji̱n tɔ̱tɔ̱ cikɛ dee lat gat dee ji̱ kuɛth ni lɔcɛ dan a lɛm. Min lɛm kä nyimandan ku kɔn lɛ guic mɛn jiök gat inɔnɔ. A lɔcɛ kulɛ lam kui̱c in i̱ jiɛc a lat kɛ ti kɔn kɛ ɣöö ji̱ ciɛn i̱ yɛ puɔt kɛ mɛ ya lar mi kui̱c kɔn ɛmɔ. Yɛn nɛy do̱ gat ɔ moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ näk yɛn gat ɛmɔ. Guɛn ɔ moc ni nyimandan kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bi kuth kac lɔc kul nyɔk ŋun. Cuɔ̱ɔ̱ŋ a gaat kɔn rep kɛ näk. Thilɛ gat mi dee gɔaa mi ka̱n inyuɔ̱th mi gɔaa. Mi yɛn nhɔk ila math ɛn ɛ kɔaŋ. Ilec kɛ thuk jɔ̱ɔ̱r. Ɛ you thil driver license. Ɛ you thil ti diaal ca ti diaal ya wuc nyuri jɛn baŋ. Nyuri jɛn duëël. Ala baŋ mi kui̱c mɛ dee lɛl. Either ɛ nyal ki ɛ dho̱o̱l dee lɔcdu tɛth kä ken i̱ dam i̱ dan ala gat mi luni ɣöö dɔ̱ŋ cɛ jäl. Guic i̱ dee lɔcdu tɛth ji̱n pɛrɛ ni mɔ. Pac na kɛ gaat tin tɛɛr kɛ na kɛ gaat tɛɛr na kɛ gaat kɛ gaat bi tëkdiɛn gɔaa jɛn ɛ tɛɛrɛ ɛ jɛn ɛ tɛɛr ciek a thi̱n ɛ jɛn tɛɛr ciek mi dɔ̱ŋ a thi̱n. Dɔ̱ŋ ji̱n ciek ɛmɔ nyin ku lɛt kɛn kä rial kɛ ro̱diɛn kɛ thilɛ gat mi tɛɛr kɛ pɛy biɛl kɔk ji̱n cie mar yio̱w kä Africa thilɛ parent mi lɛl. Ŋun yio̱o̱ku ɛ nyin kä dee la̱t ɛ kɛ thilɛ parent mi lɛl ɛ gat in gat bi kä la video bɛ lar cie mar la kɛn yio̱o̱k kä naŋ. Yio̱o̱k ɛ la kɛn ka naŋ kuɛ wa ja̱ŋni kä Africa. Ci thuɔ̱k muk gat ɛmɔ jɛ wä lar. Ji̱n mi wi̱i̱ wä tekɛ luth kɛ your parent. Wi̱i̱ kä wä liŋ kɛ mi lät kɛnɛ. Bi tëk di gɔaa kä bɛ jiɛny ci ri min ca lat Baibol luth ni guur kɛn muɔr kɛ ba ji̱ puth bi tëk jiɛny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ. Bi kɛn rɛy lieth mi di̱i̱t mi dee lia̱a̱c dee ji̱ jiäk thi̱n. Kɛ ɣöö thilɛ mother mi dee gat a lo̱k cikɛ mi liɛŋä jɛ parent ni kui̱c i̱ mɛn nuɔ̱ɔ̱ri kui̱c kɛn nhök gaankiɛn cɛ disagree kɛ jɛ cɛ na dee mi liŋ. I love my children kɛ my best friend. Tɛmi na dit ci na friend nɛ friend kɛ 1 minute kɛ 1 minute ba gak friendship da ba dak. Thilɛ parent mi dee te ci best friend gan kɛ ci thuɔ̱k ciɛn dap kä danɛ mɛ kɛl. Thilɛ ram mi gan mi di dap kä di rɔm kä bi lo̱k. Lo̱k ni tin jiäk tin wee thi̱n, lo̱k ni ciaŋ jiäk wee thi̱n, lo̱k ni tek jiäk wee pieth jiäk, lo̱k ni future ɛn thil luɔt ɛn wee thi̱n. Tëëkɛ cieŋ mi ca history dee kuɔn kɛ run dee cieŋ mi ci history lat. Ca gat ɛ kum tëëkɛ thiec ji̱n cɛ tuɔɔk ɣɔw ba gat ɛ ba kum ba jɛ näk. Ca jiök ɛn ɣöö nɛnɛ di last word di lar. Ciɛ wä lar nɛnɛ ɣän riet ni jɔk di lar wä mar jɛ näkä. Ca jiök ɣä ɣaw ci man käm ni wi̱cdɛ kui̱c wee dee näk gatdɛ. Ciɛ lar mëë lan ya jɛl ni nath ɛ kual lan ka nöŋ cieŋ nan a lar ka jɛl ku mar a lar yieth ka jɛl ni kɔ. Mëë cä nɛmɛ wä nöŋ mar wä nɛmɛ mëë duɔl kɔr wä töl mar inɛ mëë nɛmɛ lɛ mar la moc ɛ cuɔ̱ŋ ti diaal a mar näk ɛmɔ. Kɛ wä gat ɛmɔ jɛn ɛ ka̱n ɛ kɔn ŋi̱eec ɛ true. Mi ciek mi kɛn ŋi̱eec ni gat ɛ guic jɛn walɛ gat mi tënɛ kä kɛn ɛ kɔn ŋi̱eec kä bɛ consequence bɛ bi jek tɛ bɛ dun ku guic jɛn ni duëlɛ. Duŋni ɣöö yɛn gaat tin te rɛy dup wä nɔmɔ rɛy duɔ̱p tëëk nɔmɔ. Ci gaat da̱ŋ rɛw ben tekɛ social media. Gat dee ci ben mëë thaal löŋ na yi gua̱a̱th thurbil naŋ bi jiök ni yɛ wut löŋ ni yɛ wut mɛ wut mi jiääk. Bi koc yi thurbil i̱ cɛ luɔc jɔk. History mëë dan yɛ wä lɔc nɛn diaal yɛ wä lɔc nɛn yɛ dee wi̱c ji̱th kä dee mɛ. Cɛ lat kä TikTok ca bi ɣöök raar kä social media i̱ thuɔ̱k. Ji̱n di lɛ kɔn kui̱ny ni ɣöö gat ɛmɔ mɛ jɛ piith ɔ yɛ cum ni ɛ gua̱a̱th ɛmɔ ba lɛ ba thurbil ɛ wä naŋ kä jɛ. Ɛŋu la history mɔ ɛŋu ti bi aany nɔmɔ. Dhen ɣöö bi na pɛn kä jac nɔ. Cɛn kulɛ jiɔ̱ŋ yɛ yɛn nɛy ti ku jac ci cua jac. Tëëkɛ gua̱n gat kä mi gat kam thurbil dee thurbil dɔ̱ŋ gɛr yɛ thil driver license. Mi gɛr yɛ thil driver license gɛr yɛ thil insurance. Mi gɛr yɛ thil insurance bɛ wä kä thiec ji̱n run wee wä kä thiec ji̱n run. Gua̱n di̱i̱t Gat ci ka̱m thurbil thilɛ insurance kä thilɛ ŋa̱t iɛ kä thilɛ mi go̱o̱rɛ bɛ luäk na kɛ dɔ̱ŋ ya jiök jɛn ya kök ji̱ ɛn thurbil iɛ ku insurance dɛ kɛnɛ ku insurance dɛ ku yuɔr piny kä driver license go̱o̱rɛ cɛ wee yieth cɛ kɛn kuɛlɛ kɛn a kec kac. Ɛ kɛn they very smart, they not smart, this kid. They fail us. Feel bad for us as a parents. Ji̱n gat ɛ liŋ jɔw mɛ mɛ liŋ ɛmɛ. Luny ni rɔɔdu piny nhiam guur kɛn muɔc jaŋ rɔɔdu kä gat mi gɔaa. Jaŋ ni rɔɔdu kä gat mi gɔaa, ji̱n gat ɛ liŋ jɔw mɛ lat ji̱ ji̱ kɔ ji̱n jaŋ ni rɔɔdu kä gat mi gɔaa. Tin ci muɔɔr kɛn guur wän through thi̱n mi ni guur thiec bɛ. Lɛl guur lɛ mi thiec ɛn ɣöö baba maar mɛ kuɛɛni jɛ mi ni ɛ lat i̱ thoridun. Maybe bɛ ji̱ jiök wä gat guur leni ɛ kä Africa thilɛ lɛc ca duec yɛn ɛ rɔɔdu. You never know. Kɛ ɣöö mëë nan dɔ̱ŋ muɔɔr kualä ni jɛ kä wa ka̱n ni jɛ kä wut mi thi̱n kä cu nɛy ri kɔn you can gak tëëkɛ lar story kä dapdun kɛnɛ romdun. Be a friend kɛ your parent. Talk. Ruacni kɛ ciɛ muɔɔr. Ji̱n nyal mini muɔɔr thiec mama. Ala kɛ ɣöö nyal kɛnɛ malä kɛnɛ ruac ma a duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱r nhɔk yɛ rɔ̱dun di̱n. Thil ciek dee lar yɛ dee lat. La gat ɛ lät i̱ thok duŋ lɛl jiɛk. La ja lät gaat. Ma gua̱a̱r ɛ nɛ jiäk yɛ ro̱di. Jiäk nɛ ro̱di kä jiäk dɛ guur ɛ guic ji̱ ma ya ca kɔn tua̱a̱c rɛy tiap bol ma ya duec duec ki nɛn kɛ kui̱rä. Ɛn gua̱a̱r ɛ mini car kɛ jɛ kui̱du kɛ ba i̱ bi dap. Kɛ duŋ mi ka̱n guur duec ji̱ tiap bol kɛ thil mi dee duec ji̱. Ca i̱ dee dap thil ram dee dap. Thil ram dee dap. Tin ci cie manä kɔn wä, tin cie manä kun wän through thi̱n kui̱cikä. Mini ruac kɛ the background story. Ni cieŋ ni jɔk, ni dhɔr mi, ni jɔk mi nani. Ɛmɛni rɛy wec ɛmɛ. How many? How much money ti ci your father kɛ spend? Ti kä mi ci ɛ nääridu kɛ ɣöö cɛ muɔ̱ɔ̱n nööŋ rɛy dhuaar ɛmɛ kɛ ɣöö ba yɛ bi dap mi ni guic bɛ mi wi̱c yɛn ben ɛ gaat ti thil luɔt wut ɛmɔ i̱ kuak i̱ diaal i̱ kɛn ɛ baŋ. Wi̱i̱ ɛ lɔaacdɛ ni ciaŋ loc ɛ puɔ̱nydu la mi näk yɛ. Mandɛ ɣän a la ya̱ jiök ɛ ji̱n. Cu ruac rɔ kɛ moc ruac ŋɔ guur kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ŋäc kɛn ɣöö nɛnɛ bikɛ gaat pɛ tɛk bi ci kul jiök lar ɛ gɔaa lar bi wä thör. Ciɛ dui̱r. Tëëkɛ blessing bi guur ɛ la̱t ji̱. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath gua̱n lenikiɛn yakä wäŋ lɛckiɛn töl ya ciökiɛn yakä töl gɔɔ kuɛn kä maran. Mi dee ji̱n ben gat i̱ useless mi thil luɔt i̱ walɛ ba i̱ bi lel di. Cam ni tap la nyuɔ̱c ni gam kɛ ji̱n ɣöö i̱ tëëkɛ mi ti jɛ kurɛ kɔn i̱ cie muɔɔr kä social media kɛ ji̱n ɣöö i̱ cie mar this parent. Thilɛ kɛ luɔt kɛ nɛy ti jiäk. Kä jiäk ni ji̱n. Gat mi jiääk. Ɛ riɛk kä man. Gat mi gɔaa jak lɔc gua̱n kɛ tɛth. Lat Baibol. Wut la lɔcda tɛth mi gɔaa gatdɛ. Duni ɣöö ciek gat rɛy gan kɛ na̱ŋ wɛl gatdɛ jiäk ni jɛn ɛ jɛ riɛk ya nin ɛ jɛ. La luk ni kɔr gat mi jiääk. Ciek gatdɛ jiäk ni jɛn la gatdɛ gɔw la gat beny rɛy duëël bɛ ŋɔc ni jɛ wëë gatdɛ jiäk wëë go̱r. Ci rɛ kɛ ji̱th mëë go̱r dee lɛ yi bath beny deri jɛn bä ŋuan wi̱r bä ŋuan piny. Wëë go̱r gatdɛ jiäk riɛk jiäk kä jɛ cɛ nin. Duni ɣöö gatdɛ kulɛ gɔaa ni jɛn jak ni lɔc gua̱n kä tɛth kɛl ni ma kä rɔ la nyuɛɛn ni juacdɛ mi juac cay nan mi wä mi̱th ɛ cay ni ɣi̱i̱r. Nyɛ ŋuŋ gatdɛ ma nan nyɛ ŋuŋ jiäk ɛn duŋdä nɛmɛ bi kuth ɛ la jiɛk yuac ni jiɛk ɛ cɛ ka̱m puth cieŋ diaal. Cɛ ka̱m puth cieŋ diaal ɛn gat ɛmɔ mɛ gɔaa ni jɛn ɛ yɛ kɛɛr kɛ wäl baŋ wanɛ tɔ̱ gat kɛl mɔ cɛ puth ji̱n. Pac. Pac. Palɛ yɔ̱ɔ̱ŋ ti nyuac kɛ thok tɛk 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 thilɛ kɛ luɔt. Thilɛ mi bi raan ji̱k thi̱n. Ti cam kɛ ti i̱ wec kɛ cär ti wänh nath kɛ kä thilɛ mi bi yɛn ɛ ji̱k thi̱n. Kɔn we know that thilɛ future. Right now mɛn cakɛ la̱th lɔcda, mɛn cakɛ la̱th lɔcda. Ci raan la insurance dɛ cɛ muc kɛ yio̱w thundukä kɛ yio̱w muɔ̱ɔ̱ndɛ. Ba lɔ kuany ni ji̱ nɛy tɔ̱ ba i̱ lɔ cuɔt ji̱ thundukä kɛ gaat bi kuny. Bi pɛth thɔr ɛmɔ pal wi̱i̱du ba i̱ cuɔt piny kɛ ɣöö yɛn Kɛn parent kun la yɛn kuɔ̱ny kɛ bi̱i̱ni bo̱o̱r. Mi raan kuɛ li̱w kɛ heart attack dee yɛn muɔ̱ny kɛ bi̱i̱ni bo̱o̱r. Bi bo̱o̱r jäl kɛ buk ga̱a̱c. My mom die. Ci piɛm a war yi muɔ li̱w. My mom die. I don't know. She went through a lot. She went through a lot. Let her watch. You know, mi ka gaat kä. Dee yi jɔw my mom favorite color ɛ purple kɛnɛ white kɛ gray. Awa, let her watch and let her wear gray. Ku duna ciaŋ wi̱i̱ muɔ̱n a par wec. Thilɛ ram mi kɛɛr nɛ dap, dap, dap mi tëëdi. Ci kär bi lɔ luäŋ bä, ɛ jɛn ji̱ ram mi kukɛ lɔ rɔm. Right now ci nɛy rɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɔn ci nɛy bilɛ tëë ci nɛy ni̱n kɛ kui̱dun. We could sleep. Mëë dan cinɛ niɛn right now niɛn ɔ. I'm sleeping. I'm eating. That's why kɔ wuɔk ɔ mɛl jiäk ji̱. Kɛ cɛ wee cɛ tam dɔ ca ben wees. Ram kɛ baŋ. Ti kueth ni na. Tha̱a̱ gat i̱ pay 10, 21 bɛ liŋ gaat kɛ one day ɛ bi liŋ ciek de kɛ bi pöc. One day ɛ baŋ lɛl ɛ baŋ yur ɔn duɔ̱ɔ̱r piny ɣä kulɛ jiök kä duɔ̱ɔ̱r mi ci lɛ dui̱r ɛ yio̱o̱k ciök kɛc kɛ ɣä ɛ dee jam mɛ jɛl a jɛn ŋuɔk lɛl ŋuɔk dɔ mɛ i̱ bi ruac dee wä di̱t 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 ɔ. Ciö nɛ kɔr kɔn diaal wee com ɛ gua̱n cɛ jiök i̱ ci wet mi wɛl wee jiök i̱ ci com ni kɛ guur. Bɛ liŋ gaat kɛ yɛ bi liŋ ciek de. Cɛ jiök gan ɔ dee kueth ni guur dee kueth. Ɛ ji̱ ram mi tekɛ pi̱w tin kui̱ ji̱ lɛ cak. Gaat ɛ ti. Ti kɔn kä thiec jiɛn ɛn thuɔ̱k. Thiec jiɛn ɛn thuɔ̱k, thiec jiɛn ɛn thuɔ̱k. Mɛ la̱t ɛ yɛ yɛn gaat ɛ ti, ɛ la̱t ɛ yɛ ruacdä bɛ thuɔ̱k kɛ bä tɔ̱ɔ̱c. Moc rɔɔdu kɛ puth. Muɔɔr mi ci ji̱ ka̱m jiec dämɛ nanɛ bɛ ji̱ duec kɛ jɛ ŋɔɔc ni̱n raar. Kɛnɛ guur ŋɔcä. Mɛ ca ji̱ jiɛk ɣɔn lätni lätni jɛ. Mi ci di̱t snap wä jur rɔɔdu ciëëndu bu nyuuth ɔɔru. Cukɛ kuɛth. Cu nyieeny kɛ kä. Cukɛ kuɛth. Never say a bad word. Even kɔla yɛn rɔ yuru yɛn word ya use di, huh? That's stupid. That's stupid. Yu ya curan kɔn kuɛth ni yɛn kuɛth ji̱ di. I̱ kuɛth, i̱ kuɛth ni ma, i̱ kuɛth ni, i̱ kuɛth ni. Cɛn dee luɔ̱ŋ kɛ plan kuɛɛcɛ. I̱ kul kuɛth ni ruac, i̱ kul ruac kɛ ji̱. Yɛn kuɛth ni ruac, ruac ji̱ kuɛth ni amɔ. Never open your mouth, say something your dad. Your blessing, jɛn a bi blessing diaal bɛ gɛ ŋuɛn kɔl anɛ ruɛm wec kɛ passing ni. Can they have one word? Bikɛ you biɛt kɛ jɛ lik tomorrow. Dun wi̱c jal wi̱c car. La wi̱i̱ thurbil ciöt ɔ mar tap. Ci thurbil jiääk. Mi ji̱n wi̱i̱ kur ciöt wut to̱o̱l. Kui̱ ji̱n ni mɛn ca lar ji̱n puɔ̱nydu ji̱n gat ɛmɔ jaŋ rɔ kä humble kä your father. Tëëkɛ mi la lɛl kɛ mëëdan ɛ gua̱n ɛ kɔ. Bikɛ ɣä may. Kiɛ gat tëë di̱t tëë kɔn tëë gui̱c nɛ kɔn gat tëë la naŋ yio̱w ɣä may. They will be fishing. Bi raan ben kɛ rɛc mi gɔaa mi ca rɔl ca bul ba nööŋ wun mi di̱i̱t ba puɔth bä go̱r. Go̱r ɛ puth gaat. Gaat Western world. Duɔ̱ɔ̱p ɛn cia wä thi̱n. Mi cia wä thi̱n ɛn guic yɛn ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ gɔaa ni jɛn kɛ cia duɔ̱ɔ̱p dan mɛ cia pɛl. Yɛn diɛl ya thuk ɛ lia̱a̱k ɛ jɛ pal ɛ jɛ biak duɔ̱ɔ̱p ɛ gɔaa mɛ. Instead of ɣöö dundun wee i̱ bi yɛn a nyuɔth ɣöö kɛn a parent thil luɔt. We don't care. Ci ɣän puɔ̱n i̱ cɛn care thil parent bä lat jɔ̱ɔ̱r. Bi muɔɔr lat jɔ̱ɔ̱r gua̱a̱mɛ yɛn care cɛn dem liŋ ɛ ji̱th ɛn ɛmɛ. Muɔɔr kɛn guur wi̱i̱ kɛ lat jɔ̱ɔ̱r cɛn dem liŋ ɛ ji̱th ɛn ɛmɛ. Guur jɛ jiɛɛn wal yɛ da̱k kɛn muɔɔr yi muɔɔr ji̱ lɔ̱rɔm. La gat, la guur, la bee, kɛ rɛc mi cɛ bul, bɛ puɔth bä go̱o̱r kä gua̱n. Ɛmɛni yɛn gaari te lat ɛ jɛ. Ɛ jɛn parent ɛ kɛɛl ɔ, mɛ la guurä, kɛnɛ muɔɔr. If you think bi ji̱n ɛ famous, if you think bi ji̱n ɛ famous, kɛ ɣöö kuc cie muɔɔr ɛ kuɔɔr, ɛn ca abuse, ɛ ca jiök inɛnɛ, ɛ ca cuɛ wee ta̱a̱ nɛ, ɛ ɣän kuec imɛ dee lɛl nɛnɛ, ɛ wur imɛ tëë nɛnɛ, ɛ gua̱a̱r kɛn ma, yes, guur kɛn muɔɔr, how come ci kɛn dee kula team, they team. They are the very strong team. Team in jiääk. Kɛ kɛn nɛy te daap yɛ, kɛ kɛn nɛy te rɔm yɛ. Team up ciek cia team up ɛ kɛn ɛ gua̱n gaan kɛ lo̱k ɛ ɛlɔ̱ŋ. Team up kɛ gua̱n ga̱a̱n ku team up bia nyiŋ kä ɛmɛ luäŋ yɛn duecdiɛn ba̱a̱rä. Kok yɛn rɔ mɛc ba̱a̱rä kɛ kɛ. Duec yɛn kɛ ga̱a̱cni dua̱cɛ kɛ kɛ ga̱a̱cni bo̱k yɛn kɛ döl bo̱k kɛ döl kɛ team up your parent. Yɛn parent tɔ̱ kua team up nä mɛrɛ cia dak nä mɛrɛ wat cia dak. Thilɛ mi yal i̱ ɣöö cia dak kua team up kɛ kɛn gaat ti. Thilɛ ɣöö ɛn ca cieŋ jiɛk ŋak bi ŋak yo̱o̱ lan ni ŋak jɔ̱ɔ̱r thilɛ mi bi jiäk thi̱n ji̱n ŋak mɔ bi yɛn diaal jiɛk. Te yɛn gööli bia team up kɛ ruac ɛ lat kɛnɛ bia ka̱a̱cnikiɛn bia ŋa̱c kɛ thil gua̱a̱p bikɛ naŋ thi̱n jɛn ta̱a̱ yɛn kä beth mɛn ni dueli. La ben thiec kɛn ji̱ kɛ mi ciali. Tëë mi ciali, can I have a dollar mi na ŋɔŋ. Can I have a dollar? I'm starving. Cɛn kuan te kitchen in a go̱r. Wal dee wän jɛ la dee luŋ ji̱ kɛ pay ruan kä. Do you think i̱ ci dap kɛ disable mi disable luaac? Mi bɛ bä lath thi̱n kɛ tet. Ɛ dee yɛ nhɔk. Wa ka̱n gaat ɛ a rɔm kɛ thäät cimni. Ci na ni nɛ wal ɛ yi waŋ na yi lɛl jɛn ciaŋ gila̱th ni mɛ tha̱a̱m ɛn. Ci ɣöö ina dɔŋ mi ciaŋ gila̱th ni. Ɛ röm gan. It's so painful. Ɛ röm gan. Ɛ römdiɛn. Bɛ ŋa̱ wä ŋa̱cni gua̱a̱th ɛ ba kulɛ jiök thi̱n ɔ. Ɛn ɣöö ci di̱t snap. Ca tuɔk kɛ kui̱ mɛ jɛ di̱t ɛ. Cɛ kui̱ ŋuan a kaar ala la̱a̱k. Jakä römdɛ la gɛk ɛn duël di wä pɛyɛ. Cɛ bä raar mi ji̱n jiök jɛ bä raar dun a gak ji̱ gɛk ɛn duël ta̱a̱ kɛ video game. Give me 5 minutes, give me 3, give me 3 seconds. Ta̱a̱ kɛ video game, ta̱a̱ kɛ video game. Thi ji̱n a te pɛɛrɛ ni thi̱n. Ji̱n pɛɛrɛ ni mɔ mi ci ti thi̱n, ci ti thi̱n. Kun nhial puɔth ji̱. Dunɔ wen kɔn ki election ŋuan mɛn te rɛy ri kɛn ɛmɛ. Ɛn jɛn a lat jɛ bakɛ gaat jiö yɛn gaat ɛ wee mɛ cia cuuthɛ. Thil mi bi raan jiäk mi la mi gɔaa jiɛ tëëkädä. Mi ji̱n gat mi la cie muɔɔr a kuth. Make sure you have to apologize today. Ma lat ji̱ mɛ thuɔ̱k. Apologize nhiam guur kɛnɛ muɔɔr bikɛ jiök, I'm very sorry. I'm very, very sorry. Ci rɔ̱ŋ ko̱dɛ yɛ kuɔth kɛ ci rɔ̱ŋ ko̱dɛ raan kä kɛ kuɔth ɛŋa ram kɛl. Ci rɔ̱ŋ ko̱dɛ raan kuɔth kä kɛ. Ba ji̱ lep tin gɔw diaal tin ci kuth kɛ rial kä kɛ kui̱du bi ga̱a̱c gua̱a̱th bikɛ wä ben thi̱n kɛ run tia̱a̱. Nɔmɛ ci guur da̱k kɛn amuɔn nɔmɛ kɛn guur ci kɔn rɔm aŋi̱c ci ciöt guur. Do some good thing for your dad. It's not your enemy. She your enemy. Ala riɛm ɛ tekɛ ji̱ mɔ ɛ duŋdɛ. Ci guur ɛ your enemy. Mi a ŋiɛc ɛ muɔr bɔ tin kɛ tɛr kɛ guur. She's wrong. Cu tekɛ side. Bia puɔth kulɛ jiäkni puɔth. Thöp ɛ wut. Okay, koci yɛn a gaat kuäni. Gua̱ndun a kɔŋ. Mandun a tap. Tin thilɛ mi lar kɛn a la kɛn ja̱ŋ yɛ ko̱ bia niɛn bia ruat. Bi dundun a bek lät. Ci na wä lät. Yɛ yi raan a nyuɛɛni bi raan dɔl a tok a di̱t kit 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 wut mi di̱i̱t. Kui̱ni tip. Ci muɔɔr ci ciök a bɛc. Cɛ di̱t. Muɔrɔ näkä la wuni jɛ lät kä tëëk a gat mi dee nudun kula te nyuur kɛ mi dee lät kä. This is so painful. Parents. Kɔn dieth gan. Video mɛ ruacdä kɔn nyiëŋ mɛ mi di thin mi dee lat kä ta̱a̱ kɛ ta̱a̱ piny ti nyi ŋuan dä kɔn kä. Kɔn thilɛ kɔn future, future ran kɛn gaat can dap piny mi wä kɛ wä thil luɔt. Thil ram beny na kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thil ram beny kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛn kɔr näk kɛ wä lät baaŋ, kɛn kɔr näk kɛ two jamni, kɛn kɔr dan näk kɛ three jamni, lät kɔn kɛ ko̱ kɛ gaat bi tekɛ luɔt bi tekɛ reason. Mi jiɛc gat rɔɔdɛ bɛ raan kuth wal. Ci parent lɔcdɛ tɛth. Ci ɣän ci lɔcdɛ dee tɛth mi nɛn ɛ gat kuethä, kuethä. Ci gaat kä ram mi kɛ thilɛ kɛ gua̱nikiɛn. Canɛ nhɔk dee raan rɔɔdɛ cuŋ kɛ gua̱n kueth. Canɛ dee nhɔk. Kɛ ɣöö ci gua̱n tɛɛrä. Ta̱a̱ kɛ tim gua̱nikiɛn. Kɛ kɔn nööŋ ɛ tɔ̱ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi Kuoth cak moc kɛ parent kɛl bi kɛn rɔm bi kɛn kɔn diaal dhil respect kɛ jɛn kui̱c mɔ. Bi kɛn kɔn diaal dhil pɛk kɛ ji̱n duɔ̱ɔ̱p mi cikɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ. Mi go̱o̱ri tëk ji̱n gat ɛmɔ a walɛ pɛl ɣöö bi muɔɔr kɛn guur bikɛ yɔ̱ɔ̱r mi ji̱ kɛn lar ji̱ mi guuri mi ca jiök wä lät gɛrap kä bɛɛt wä lät. Gɔ gɛr jaak. Mɛŋ mɔni mi ca jiök wä duel gɔ̱rkɛ wä duel gɔ̱rkɛ wä mamat ŋi̱i̱c jɛ ji̱n smart ti kɛ future. Have some business. Bi tekɛ yio̱w ci bia broke. Mi thil yio̱w kä broke kä education. You didn't go to school and you didn't go to work. You just stay home. To do what? Nothing. You don't want to go to school? Go to work. If you 19, move out. Find your own place. Pay your bill. Mi bɛ gɔaa kɛ ji̱. Mi bɛ gɔaa kɛ ji̱. Latdä ti̱ti̱ kɛ nhɔakä yɛ. Kɛ ɣöö bi tëkdun a tëk mi gɔaa mi lɔr. Cän gat bɛ dee met advice kuänh muɔɔr kɛnɛ guur cän dee mi lɛl. Latdä kɛ kɛ nhɔakä yɛ kɛn yɛn future kɛnɛ. Duŋni mi cia nɛy fail, we don't have any choice. Until cia ben kä sɛn ɛn go̱o̱r nɛy ɛ dee kɔn jek. Mi ji̱n gat mi gɔaa teni kä position mi ti thi̱n. Mi ci ram mi ti yɛn kɛɛl mi guic mi gɔaa jiɛn thi̱n, never move. Kɛ ɣöö bi wä nyɔk läni kä future ba Kuoth, bi Kuoth Nhial bɛ future bɛ puth, bɛ puth, bɛ puth bɛ wä. Bɛ cup gua̱th bɛ cup thi̱n ɔ. Dee nɔ mi wi̱i̱ pek kɛ nɛy ti jɛn pek du ciɛk in gua̱a̱m ɛ thi̱n bi gua̱a̱m bi cup thi̱n. A raan a wi̱cda car a gaat dee ci ti jiɛk la̱t ka kɛ thiec ji̱n, gaat dee ci ti jiɛk la̱t ka wi̱i̱ car, gaat dee ci ti jiɛk la̱t. Thilɛ mi ci kɛn a jiɛk ɛŋu? A ɣöö thilɛ liɛŋ kä pɛɛrɛ ni kiɛn. Cäŋ wa wä na pal wä Kuoth ci Kuoth na dee liŋ. Jak ni rɔɔdu kä gat mi gɔaa ŋäcni reason ni nööŋ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö gat ɛ blessing. Jak ni rɔɔdu kä gat mi tekɛ mi niŋ ɛn daap kä ji̱. Why I'm here? Mɛn lɔcdu dɔ̱ŋ ɛn ɛŋun bäkɛ ɛmɔ. Ɛŋun nööŋ kɛ ɛmɔ gua̱a̱mɛ. Okay. Cɛ ku ŋa̱c ɛmɛ nööŋ kɛ kɛ jɛ ba ku create. Bɛ la̱t reason ɛ nööŋ kɛ kɛ jɛ ba cu la̱t. Thil cam yɛn kɛ ti dee nɛy kɛ cam duŋ cum kɛn ɛ tëë mi gɔaa mi jiäk thi̱n. Pɛl nɛy kɛ kɛ ɣöö thilɛ mi jiäk thi̱n. Naŋ kɛn pɛl ci Kuoth ka̱mi, naŋ kɛn wisdom ci Kuoth ka̱mi, naŋ kɛn puɔl puɔ̱ny ci Kuoth ji̱ jak kɛ ɣöö ba ji̱ dap kɛ jɛ. Ber kä duɔ̱ɔ̱p ɛ gɔaa ɛ ŋi̱i̱c kɛ ji̱ kɛ jɛ ciɛ muɔ̱ɔ̱rä. Latdä nɛmɛ kɛ nhɔakä yɛ. I love you kid for all my heart. I do really mean it. Lo̱kä jɛ lo̱ŋ mi cä gat nɛn. Ɛ guic tëkdɛ ni tëk mi bi wä gua̱a̱th mi ci raan dee cop thi̱n. Respect your parent. You always nap, start praying. Ciɛ muɔr bikɛ bi jiök forgive, ciɛ muɔr jiök palɛ kä kɛ mi jiɛk cä la̱t. Thilɛ pa thilɛ gua̱n gat kä mi dee rɔɔdɛ pur rup ɛ cäŋ is step dad ci ma ci man an dee nhɔk. Jiökni ciɛ muɔr i̱ mɛn cä la̱t ciɛ mi gɔaa cä na nhɔk. Jiökni guur mɛn cä la̱t ca lo̱k mual ku yath piny nhiam guur. Especially the important person a gua̱ran. Like I said, ji̱ ram mi la bi leth na dhial a gɛk raar. Mi ken a kä luny jɛn thilɛ ram mi luny kɛ. Thilɛ ram mi luny kɛ mi ken a kä kɔn luny jɛn an tiɛɛl cɛ nyiŋ kɛ cɛ kɛ cɛ bi leth dɛ. Cɛ wä luny jɛn. Kiɛ lam mɛ cɛ lam. Don't bring curse kä your future. Kɛ ci ji̱n kɛ gat mi dap kɛ curse dap ji̱ as a blessing. But cu rɔɔd bi bi ri̱t ala curse kä your family. I love you guys so much. Yɛn nɛy ti ci liŋ a bia liŋ, yɛn nɛy ti kɛn liŋ ɔ ci yɛn a lo̱k. Cɛn wä kä saidun. Latdä jɛ kɔn nhɔakä yɛ. Try and try and try kɛ 6 month bi ci muɔr mi liŋ. Mi jiök ni ji̱ go̱o̱r license wä go̱o̱r. Mi jiök ji̱ go̱o̱r lat wä go̱o̱r lat. Mi jiök ni ji̱ nɛnɛ lɛl nɛ ɣɔn nɛ. Bi ga̱a̱c kɛn bi tuɔɔk ji̱ tëëk bi wi̱cdɛ yic. Tha̱a̱ŋ gua̱n ɛ muɔɔr la ji̱ a mocɛ kɛ tɛth ni dee ji̱ jiök la kuak kä dee ji̱ jiök thiɛn ni kä dee ji̱ jiök kuur duël kä pay kɛ la thaal kuän kä kuur duël kä pay kuak la ɣɔn ni ji̱. Kɛ bi dhɔru luäŋ tomorrow bi ji̱n a wayɛ. Bi ji̱n a ciek. Mi thilɛ mi ba wä cɔl a jɔk. Ŋäc yɛn nyan a nyit te ka̱n ŋi̱eecä. Nyit nyam kɛn ruac man kɛn ɛ calling ja dhɔr boyfriend la ji̱ jɛ baby or kɛ rui̱ dɔr order McChicken. Can ɛmɛ can ɛ order. Thal kɛ noodle, thal kɛ noodle, ji̱ noodle bɛ cam kɛ run waŋ. Bɛ noodle bɛ cam kɛ cieŋ dɛɛr, bɛ noodle bɛ cam kɛ thiaŋ di wee nya nyap. Pɛ jɛn jak rɔɔdɛ kä nyɔp ni kɛ thil liɛŋdɛ. Dee ciek cɔwdɛ thal noodle. Kuanɛ la muɔr ka thal la thal guur thal kɛ kitchen kɛ bikɛ lɛn. Kɛ ɣöö tomorrow mɛ gɔaa bi lät kä cɔwdu. Ɛ jɛn bɛ ji̱ wä dap gaat gɔw kɛ jɛ. Ban mi kin kɛ kɔn lɛn dhɔr cieŋ muɔɔri. Thilɛ puth naŋ nhiam ciaadu dhen ɣöö tɛɛri ni cɔw. Cu cɔw tɛɛr bi puɔr ken mi gɔaa kɔn la nhiam cieŋ muɔɔri. Lɛn mi gɔaa nhiam cieŋ muɔɔri ba i̱ kulɛ kap kɛ jɛ mi gɔaa mɔ. I̱ cɔw di thal noodle. I̱ mɛ la cam ni noodle woc kä noodle la mi̱th kɛ ruth kɛ ri̱ŋ. Bi jiök ma gua̱a̱r a mi̱th kɛ noodle kui̱c ni ciö noodle kä ko̱ ma la thɛt ɛ bä thal. Ci yɛn ɛ fail. We just work hard for no reason, and I know kɛn yɛn ɛ fail. Bia wi̱dun car kɛ yɛn gaat pɛl pɛl bia luny kä sɛn gönɛ. Kɛ ɣöö kɛ yɛn future banɛ wi̱c gua̱a̱mi ti ti cikɛ thuk ci yɛn kɛ nɛn li̱w kɛn yiër ciaŋ kä Libya. Ka rɛy ŋa̱t kä li̱w kɛn kɛ rɛw. Kɛ ko̱ri diaal kɛ ci Kuoth yi nööŋ gua̱a̱m kɛ reason. Ɣöö bia ti gɔɔ bia kɛ la̱t ci ɣöö bia ti jiɛk la̱t. Bia ti gɔɔ bia kɛ la̱t. But kɔn parent ni ci nɛ gɔɔ puc mɛ jiɛk wun ɛ la̱t ɔ la̱th raan kä thiec in kɛ jɛ kä luɔt ni jɛ ŋa̱c ni jɛ ɣöö jɛ luɔt ɔ. Yeah. Yeah. Ci lɔcdä tɛth kɛ ti yɛn guic nɛɛni yɛ. Ji̱n gatdä mɛ mi liŋ nɛmɛ jɛn cä la̱r ji̱ muɔrɛ kɛ nööth. Thok di cu muɔr kɛ cu gur mi kuɛth. Ɛ yɛn kuɛth in jakɛ lɔcdu bi wä ken i̱ kɔn liŋ never do that. Yɔ gur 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 cäŋ cɛ li̱w. Now cu mɔ ɣɔn jɛ. Ɛ jɛn the danger, ɛ jɛn gua̱a̱ny jiɛk ala America mi jal lɔk kä cu gua̱a̱ mɔ i̱ ɛ danger. Ɛ jɛn gua̱a̱ny jiɛk. Ci liŋ ɛ wala luɔt la nɛy la thuɔ̱k. Kɔlɛ nɛy rɔ moc kɛ passing ni. Mi raan ɛ jiök i̱ thiek ɣöö bia nɛy kul kueth, mi raan ɛ jiök i̱ kä ci raan wä ci wee dee nyɛ ŋuŋ i̱ rɛc ci mɛn ca yi jiök nyam dan ɛ ɣöö ji̱t inɛ mɛ jɛn bi raar thi̱n ɛ cɛ thuɔ̱k ni pan ɛ ca lar ka̱n ɛ lam. Cɛn go̱r bi ciöt ɛmɛn cɛn go̱r ba jɛ kä telephone kamdä kɔn jɛ. Bɛ liɛnyä bɛ la̱tdä ŋa̱cä jɛ. Nɛ mɛ la̱tdä jɛ in general ko bia ta̱a̱r guic. Cäŋ i̱ lɔcdu cu gur mi kuɛth ji̱n dho̱o̱l ɛmɔni mɛ liɛŋä mɔ kiɛ ji̱n nyaam mɔ cu gur mi kuɛth kɛ rɛy lɔcdu. Ɛ jɛn gua̱a̱ny jiääk ala raan ɛ jiök ɛ ɣöö cu gua̱a̱ mɔ ɛ danger bi wul i̱ thi̱n. Cieŋni ala gan mi gɔaa mi jaŋ rɔ kɛ ji̱n bi lething rɛy dhuaarun. Kuoth mal kä bɛ yɛ poth, Kuoth mal kä a gaŋ yɛ cɛn kɛɛr kɛ lo̱k yɛn. Wi̱i̱ yɛn ben kä live video, ban te kä live video. Kɛ ɣöö yɛn mi yɔ̱ɔ̱ŋ yɛ ɛ nyieth. Thilɛ buɔth mi näk yɛ, thilɛ juey mi näk yɛ, thilɛ gua̱a̱r tɔ̱ɔ̱c mi näk yɛ, thilɛ nhial mi däm yɛ kä raar, thilɛ cieŋ mi näk yɛ raar. I̱ yɛ ji̱ piny leth bia lɛp kɛ kööl i̱ yɛ ji̱ gɛr kɛn war kɛ war kɛ riöp kɛ yumɛn ɣɛɛr ci dul jɛ thiäŋ. Ɛŋu mi go̱o̱r yɛn? Thilɛ yɛ riɛk. Disrespectful your family thin bi ji̱k thin. Ɛn cɛn a agree kɛ gat mi kuth ciɛ manä. Kɛ ɣöö gat mi kuth ciɛ manä cɛ rɔɔdɛ näk, cɛ rɔɔdɛ suicide. Kɔn nyiri te dap kɛ gaat riɛt ɛ bä la̱r kɔn jɛ nɛ. We went through this together, okay? Mi ca ji̱ kueth ca kueth, mi ca kueth ca ram a dɔŋ mi ca ji̱ kueth. A raan ci wi̱cdɛ wä gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Kɛ ŋäc kɔn ɛ tëë nyiee manä kɔn ti a piny muɔ̱n right now. Kɛ stroke kɛnɛ heart attack. Gaat kɔn cikɛ cup gua̱a̱c ci na cup thi̱n dhɔl nyi̱i̱ŋ kɛ gua̱nikiɛn. La ran jiökni wut ran jiökni gua̱n kä muɔ̱n ni̱ki. Di yi guici gat ɛmɔ tëk gat mi nyieeny kɛ gua̱n ŋuk kɛn gua̱n köör bɛ gua̱n jiök ber. Bɛ tetdɛ ŋuɔl ninɛ tetdɛ ŋuɔl gua̱n. Dee ran guic gat ma gɔaa. Nyiti ti kɛn rany kɛn. Liŋ ni thok liŋ ni bro English jɛ gɔr ciötdɛ, ji̱n ɛ gɔr ciötdɛ piny. Bɛ i̱ bi kuth kɛ jɛ. Jiök ni yɛ we in this together, but bɛ thuɔ̱k. Cieŋ mi ŋi̱i̱c gat kɛ wee gɔaa dee wä kɛ jɛ mɔ, jɛn bi gat ɛ kul lo̱k kɛ jɛ mɔ, te kɔn kä thaay kɛl. Ɛn kɔn ji̱. Te kɔn kui̱ kɛl. Mi ŋi̱i̱c ji̱ ni gat kɛ ma gɔaa dee gɔaa kɛ jɛ kɛ ŋa̱c yɛ thilɛ ciek mi dee gat ɛ cieŋ a jiɛk cɛ dee ma tuɔɔk. Bɛ nyɔk kɛ jay thilɛ ciek mi dee gat ɛ cieŋ. Yɛn lan a lar ɔ tha̱a̱ŋ mɛn i̱ gat kɛn bɛŋ. Tha̱a̱ŋ mɛn cieŋ kɛn gat kɛ ciɛŋ mi lɛl kɛ ciɛ bi kɛn dhiay. Te tha̱a̱ŋ mɛn tekɛ thi̱n. Ɛ lɔc wee ci Kuoth cak raan nɔmɔ. But cu ɣöö lot ni yɛ kɛ ciaŋ a guic ni ɛn ɛmɛ jiäk ɛ ŋak ɛn ɛmɛ jiäk ɛ bia ɛ tɛr yɛ mɛ jiäk ɛmɔ a lät ɛmɛ gɔaa bi giɛp ɣak. La du tɛth gat du mi kuɛ mi gɔaa lat ɔ. La nyur yi ram mi ci bɛl kɛ ciɛk. Ciɛk ku la ka do̱ru. Jiök ni kɔn nyi di we in this together. Ca ji̱ expose kä social media kan ji̱ kɔn expose kä ca kɔn dial expose. Kɔn dial as a parent ca kɔn dial expose ci ji̱n kä ruaadu ruu lɔcdu. Yɛn parent ti ci nɛmɛ i̱ jiac yɛ walɛ. Ca kɔn dial lath kä social media kɛ kɔn nɛy dadaap kɛ gaat. Kä romdan kɛ kɔn nak baŋ tekɛ ji̱t bikɛ liɛŋ banɛ yɛ lat wi̱i̱diɛn every day. Banɛ yɛ lat kä luaak Kuɔth, banɛ yɛ lat kä WeChat, banɛ yɛ lat kä TikTok, TikTok diɛn ka thi̱n bi kɔn rɔm wek gurum thi̱n. As a mother ni te ban tekɛ gɛŋ mother. Banɛ kɛ lat dueerkiɛn kɛn bä wä kɛ dueerkiɛn lat banɛ dueer kɔn lat lɔŋ ci kɔn kunh ro̱o̱dan. Bikɛ dueerkiɛn lat tin lät kɔn kä kɛ bi kɔn dueerkiɛn lat tin lät kɛn kä kɔn, but gaat kɔn ci kɔn fail. We work hard. One parent la lɔ cuŋ kɛ ciök kɛ rial kɛ go̱r bä gaat kɛ bä kɛ rɔ. Kɛn walɛ ciek nyur jɛn tin la nyur raan ba kui̱c mi ci lɛl ɔ. Jɛn lat ɛ yɛn bä lat kɔn nyiŋ ɛn ɛmɔ. Cɛn gat support mi kuth ciɛ manä. Thilɛ gat mi kɔc support mi lɛr ciɛ manä mi jiɛ ciɛ bä tuɔɔk cɛn bä ti kui̱dɛ. Mi ɛ gat jiɛ ɛ dua̱c kɛ man dee manä rɔɔdɛ thi̱n kuɛ nɛ ciöl kumɛ kɛɛl walɛ bɛ ku puɔ̱nä nɛ kɛɛl. Duni ɣöö muɔɔr kɛnɛ guur mi wi̱i̱ kɔn luɔth tëkdu. Bɛ na dhal. Tëkdu bɛ gɔaa, ciandu bɛ gɔaa. Ɛn walɛ, ɛn walɛ, ɛn walɛ riet ni jiäk ala lar ni is ni a what? Stop it. Humble yourself. Nhiam ci muɔɔr. Okay, the kɛl in ci dee ruëëc kä yɛ. Ala ciaŋ ci cieŋ your parent jɛ la ya wee ciaŋ ji̱ run a gat yi dap. Kɛ ɣöö ca ji̱ curse kɛ jɛ. If you treat your parent bad, ba ji̱ curse your parent, bi your kid ji̱ cieŋ jiäk. Go̱ri jɛ nɔm bɛ tuɔɔk ji̱ tëkädu. Kä your future generation now. Ci go̱ri bɛ tuɔɔk. You need to pray. Mi ci muɔɔr kɛn guur bi jiök, I'm sorry, tin diaal a kɔl a kɛn ka pär wec. Ɛmɛ ram kɛ lɔcdɛ puɔt bi ram a dɔŋ wa kä gat mɛn a la duer a bä ŋuk lel go̱o̱r ni. Bä lɛ wä kui̱ gat kɛl. Parents can stick together. Kɛn kɔn diaal jiɛk cuanɛ kä lam puɔth ni kɛ jiɔk ni Kuoth ri̱t kɛ bɛ kɛ ri̱t bɛ kɛ nööŋ bɛ tin ti kä thiec ji̱ nööŋ bɛ tin ti wi̱i̱ cat nööŋ bɛ tin guiy ran ɛ ci thilɛ man luɔt kɛn a gua̱n. Bɛ kɛ nyɔk nööŋ ni kɛ ma gɔaa ni jɛn Kuoth mal kä ti kɛl kɔn diaal canɛ niɛn kɛ mal kɛ ɣän wa tɔc bɛ yɛ ku jiɛ canɛ niɛn kɛ mal.